Tātou ainga. Awa le whai mai o tangata, ma upo e whai a tātou, tātou onsa. O lea tātou te amo ina sa tātou whaatasi fwoi mo tātou ai. O lea whiawhi nei. O le tasi lea whai longa o lea mo tātou. O le tu ina atu le ola e te whaamativa ina ai. Nanga o Yesu e le whapea nā whio mai. Nā whio mai e sa saa atoa mailon soifua. Sa saa o toa mailon soifua. Ina ia ola la lang. A whai o tātou poto mai whapea nei. Tātou te mai sa saa mailon tātou wola e so se mea. E whaatino ele mana onga. Ina ia taula o le whamoe moe. Tala noa ia Yesu le luka e rusu tasi. Le taulanga e silio na lelei. To tele tangata maua, ma tangata tele ala tutupe. No atu lafo ala taulanga e tele. Alua toi ma le fina mativa. Ala tu na atu peiti a elua. Pawana o le mea na mau. Ai whai mai Yesu. O le taulanga le fina lea. Taulanga sili na. Whainga taia ta tonu wha masenga na mea. Pe wha whena sili ia tu peiti e lua. I tupe te tele. Ai whai mele upo Yesu. E ala o na sili tu peiti e lua. Pau ala na me ola il fine lea. Pau ana ona tupe ola. Ona uma le ola soifu. Awale popole ole al me tupu ya te ia. Ile isi aso. Awa ave uma le taulanga. Ave uma le taulanga ile li. Ole leia fiafi. O tātou tā pena. O ani mea o tātou maua. Tātou te wha moe moe ofo mai nisi fisosoani o tātou a inga ma tātou o. Ole whainga taulanga. Pai ngā taulanga molea. Molea mo ino le tātou sātauru. Ina ia maluia le tunu. Ina ia Samoa. Me la lea e whaafonga mai o tātou a inga i Samoa nei matunu i whafu. Ia. O lea o maala na mātou na si o mātou lima. E amo le sātauru mo le maluia le tunu. Ai au tofu soso ni mai. Tātou amo whaatasi sātauru. Tātou tālo. Wafte tele le tua ni tau fiafi. Lama whaai wha moe ngau nei aso. Ai tele tu la fo ina i mātou. Wafte lo wanga e le manu malo le ali o le laulangi. O le e sila mai le awa oa lau sila whanga. Te whaato i lalo le leanga. Au mātou talo i wha waulo wanga le i toenga o nei aso. Ina ye ul manuia mātou whiau. Malu lo mātou wola i lo walo whatau si mai. O e sila fia le wha moe o nei vaenga wha upawhai. Mātou tu watu i o luma. Mātou te le mawhai o sa mea pe au noa malau o fia. O e anga le lei maa lo lofa mai. Mea e wha manuia. Awa e siri le manuia o le whaai lo le na tadia. E lea au noi mātou mwha le tonu. O a mea ho mātou wangsala ma se ai wha pale mai. Pa mangalo i mātou e ala i lo totu pa ia, Yesu Kristo, o lo mātou o di i malwhao. Amen. Tātou pese o la saunia, e mwhai o el tātou saunia. Amen.
Ole upo e fai kua vao. Wa maki ere kia saa. Wa ole wa ifo le fui kia longo. A ole kala e fai kua vasa. Wa olu le ngaka i fale. Wa ole wa ngā a uma wha kio o le vasa. Ole wa uma o ngā whanga le u le wake a kea. Ole fo wa kea i le langi le wheku ngā kai makangi. Wa vea le sunga le li fai au. Ia po le fionga fo i le kupu fia ia whaumui ngā o papo. Ma wheku ka iala mo i ka kou i le ngeia fiafi luma o le ngofo a ripa ia o le kua. O lea wanga kokore ka muke vao ma le ngiu le kua oi. A wā ia lo kako whaafisanga inga ma lo kako makai sili le langi. O le fo wo ko fa longo mo mako o ko fa fonga mo mako fa longo i le ngei fe au ka ua mai le afionga pa ia le kua pe onga sa ngoa ia le sunga i le li fai fe au ia lofa le kua e sanga fa ka mau a inga pea le fionga de kupufia ma le fa kua i mea lofa le nganga pa ia a walo la ua soifua wala uinga e lea kua i so se faiva i le ngake o la ua ainga o le nguu ia e maiso le kalesia le kua ia malola ua kofinga faa olioli ia mo le pale menge o le malo Samoa ka ua le feau e peo nga sa ungo ia i le fionga le kupufia ia fiaf i le finge makiva sa foa i uma kupe lua ia e fai maanga me alofa i le kua ia o le nganga fo i ngā o le so pa lava meo i laukanga ia foa i mo ka kou ringe i aso wapa ia le aso wa o lea ua faa vae le aso i le kua karikongu lana faa moe moe a fai e ngō fo ia o lo le pa ia o le kua o ngā kao ama leo kulanga o Samoa ai makau me uma i le kua o le mafuanga fo i ngā o le ale alu mamao ai so mako leo ai o ngā o ngā mako ia pai vai o le kama wa le ava wa kokolo ngā aka wa leo wa fio le fionga le kai le fionga le sui kai o le vaenga whao whai pui ia kau o kangaka o le Hrpp leo wa fio sui whao lioli o le vaenga whao whai ia mo le whainga pa loka o lo lomange o leo wa fio ia le pa ia ma le mamalu o sui lango uma o le vaenga whao whai o le Hrpp o e ua kuinga mai o lako kau au o lako kaimi ia e mai se fo o la lako fingau e lango inga ai le alo faiva o kai marsui kai ia masui fa oli uma o le vaenga fa o fai o le Hrpp ai lem fai o fa ngaloinga ia ngai o kako uso lo kapu ai mamau mai i kupu mai o kamali o failaunga o ponga o makula koa o sao ao ma au nga whapae o whare kua makausi au manga ma va au manga kupuranga kalavo e o lava i alo ma whangau lo kui mai le muri papanga kapu ai makakalo mai moa kako kau ma whainga i Samoa nge pawhi kai kele i la lako kapua inga i la lako kakalo ia mai so lo lako wanga le lei mai lo lako au foai lango inga ai kau ma whainga ala kako vaenga whao whai. Le pa ia o le aso, le ai o le wae e mamalu. Ainga ma lako kama foi ma o lako ainga. Ainga o kupu, ainga o ngofo, ma ainga o papa. Kai ngange foi le ala kai o ku mua ma pule i ku au ma la kaua.
ai ngai le kai ma le vao fonki susua ma le vai fangua fo mai kulangi sa ole ma sale au mua ma upu le lau ngiu nga sai lua sua fa kui le va ko ma kama le mua kele pa ia ma malu o Samoa kadi kongu le fa moe o le ua mapu e fa ngalu i le maoka ngei le so o ke fa kulou kuai kulou ngalava fa kasi ai mano mako wofo lo fa aku ia sumaia mafio mai kala mai a ao mamaliu mai i le maoka i Petesa ngei pa moe le so leo le akula iaku le fionga di kai e malele ia wale au ke le so ia mai se fo so ko maku pala usai le masi mai o le fala singa ka le fa malolo mai fa ulo la o mafa ia wa ku ai o ko kiu ke mafaiva ia wa afi mai o le lango inga o le ngei fa moe ia o le akula iaku le malele aku le fionga di kai o le kako vaenga fa o fai ia a olei a makalia lo kako fa moe mai se kako paki mo le fionga ka Lewa sauna atu le fionga le plestene walta to vata puia o mafoi ona osil tatu taulanga i le Atua e whapea on te pena le fionga ia whamuina a lo latu la i atu nā o joe whono whapipi o le tatou fia le aso nei o se mafutanga iai le taufi e tatou li whaipule o po sui whatutu e tatou te whiloi whatasi ma tatou uma o lo tonu al mautale nei e taltale noa nei lo me masani o tupu e nofo mai o latou e nofo tatou i le avaloa lea e mixai ma taltale noa e fwoni mta upu e fia marmla mai ia mai al telefone teimi fato a fela e leo isi tatou sui fatutu o le vaenga mo molina le vaenga lona lua o le tatou mafutanga le nei o loo whaia i le teimi o le foi e iai lava le tūlanga whaingatā e le tatou atunu wa o mawhoi o na ave atu whatsalalonga i tua ia e latou fia o mai le latou soswani e leo le nganga o le tatou Hrpp o le wha mafa avenga atu ia e latou e le ngawhatia le tūlanga tutupe e leo le nā o le mela vai mawhai i lo malosi e iai ia o lau tau langa alna i le Atua e iai foi la le taufi o le totele walongo mai a mai ala to soswani e le ta ua la to ngoa mai o le a respect o le alo ia le tulanga la o i la to lava e fia mai ala to soswani e awali fai lo la to swafa tatou te mablama le tulanga la o le afa pena ona fai mafua le nganga lea ta sial me mafuai e mafua i lunga la to foi tal tununga e le mu le la to taulanga pe fai lo mai le mo fo e la to de tau i le langi pe fai e i le pu i la lo nei o le nganga tonu le na o le ale la to foi o mai ia na le tua mal tatou vaenga e silfia e fa pena na lo ia le lei ia lau total sanga e pe ona sota me ai ia te au e le nganga lava le tasi
o le fia fesosani le gagamoni ai le o se si tu mafuai ia o lau toe valauatu lea manatu atu ina leʻi teʻi ua faapea e leʻi titile mei i alai ke le mela lua kusao i o i le tatou ofisa ma o le tele lena fesosani ua au mai faauala mai mo lotou silafia le ua uma ona faalisiti ma ua taʻu ai pei lalo ma le a silafia lava foʻi e le vaega faaupufai o outou o loutou mulimulitaʻi ia fioga le atua aua leʻi loa le 5 taumatau le mea fai 5 tauaga vale ina ia mu ai lautou taulaga a o i latou lava e fia faasilasila alo ia o le a faapena foʻi o le fai moni o tele le tatou alofaiva e le tatou faamoemoe Ia, te mas pekpetele mo le sunga le tamate tai. Ia, o le aso. Ia, le aso fia. Ia, ato te mai mafuta, tala noa. Ia, feiloai. Ia, o le so swani hoi awalta ato wha moe pe o loma nei. Ia, o ele fofonga e ono se furu tato siva e fai. A fai le se furu minute siva. Ia, e ruinga ka sulu ngei o fai ka ko wha moe nei. Ai whamole tātou senga whaipule, sui whaalioli, ia ina I whaipule ia ulongo mai fia amata ia latou. Ona nisi e malanga I tua masawai, ia lea a amata ai le tātou whamoemoe, ia nisi o tātou ia taulanga. Ia mana ia tutua tātou I tua. Se iau aina whamai ana nei le, ele sui taitai, mali taitai, ia tātou pō. Al taimil nei, ia eisi a mato au siva ele mai fafo, o lewa nao. Ia se sio, pele tato au siva, leo sa ungi mai. Ia tato au siva leo leo la tāla, tato hamoemoe, e le aso. Ia, o sila fia, ia o alo ia, o le fionga le tamata ita, ia tu ila epa. Sa ilele mrile ngoi, mai tala la to siva, ile lua afe tāla. Lua afe tāla. Allez, passe.
Pati mai, whafchai. Oh ia, nau te manoro langa le mea kongi kupe, a koe siwa koe kongi hoi kupe. Ia, whafchai tele. Ia, o teimi nei. Ia, tātou tenga whaipule whaaliori, o sui whaipule mautinoa, a olo teimi. Ia, ana e fia malelo manei whai sau tala, sau noanga pupu, a matai lau. Ia, ale ala a matatu i la fionga ile, whai awal nei fiafi. Ia, ma nei hoi lei, talai, ia, ona sauni maleo le tuala, so mai fa mo mo lava pe mai ala fionga tufia ya to te mil nei loko fa kaile pule o kausa manga mo lava kuai ko ai e liri a kingo i pisanga. E kalangoa foi e kumu i li fai keke. E kaukala foi e kumu i fai lalo. O paia mai li kai sama se e paia filima pule ku nga kauilo ai mangu o malo. E li kaufi o lea wa kiki kongo i pekesa ngei. Wa le sua le kai. O le vanga fai o le alo le mali koa. Ia e kai gangi foi le sui kai. Le fionga ia, le whikarenga ia la wafo, la momua le kuia kua. Ia e whape foi le pleskenge o le kako vaenga whau whai. Le fionga ia lupe makasila o pai anga i erika o fio lea ua ki kongo. Ngai ai ka, kele i o le fia kalangoa pe kai, o ngo le ava ngoa. O leo wa maua, ia, o leo le aka kala, le fa moe o le kako vaenga whau whai. E le sui o whale, fa o leo o whale aka kasi. Ia o kere kalangoa langa lai fo, ia i le sui ko whare ngoa makua, ia mangule leua. Ia o le me leo ke wala ua kwai, le kako i kumalo, kasi lua koru wha. Ia o le la sau ngoa, ia. Le fionga ia fo mui ngā, o le kapau o le kako i kumalo. Ia a fio mai, kala mai o kou ao, o leo le aka kala le sivia Samoa, a le sui wha o leoni, o whaleaka ngume le kasi, i le luas fulu afe kala. Lau fionga le whalau kus, luas fulu afe ngā, e ka kala lo i aile, sivia Samoa. Mangui an wha moi. Test. Ja, veel. Dus, ja, veel bij dan veel keer sa. ya pe mai la fionga ke sa ai o ka ko ulpea na ko malo ya mai Masani
Lo, ia moli atu rau taiteli lau whionga tufia, ia lau whionga tel sa man pa ia o tātunu, tio anga man tūmalo, ia masifo ia whaleata, nangafa, ia au taiteli. E iai malesi, maanga tupe leo whapopo mai, ia soaswani siva, sau noanga lau whionga tufia, e lua afe fitsu se lau tāla. Whapopo e lua sulu afe lena watu matupe ina lafo i, ia o lea o e le lisi leo i suafa ia tau tangtanga i mai. E umala fiafi ni o lau moa i, ia e malie, o le taimi o lea, o le turi tato taimi, ia a le tupe a toa le pepa lea e lua afe fitsu lau, whapopo tato sau noanga le whionga tufia, aftai, ia taimi nei, lau whionga le li fomai, lau whionga le tuala, ia whiomaia. Te tula yatu I le ava ma le whaalalo. Waktai tuai le whonga le aso. Longa le autostusi o le tatou wang whaukwhai, lau tō whaha le ala. I le ava no tui na mai e. Pai eise matu sao fo I le tatou whamoemoe. I nei te ua whape pola mo mua ai I lango te alo I po e le waana nei le whaa. Ia mawe e tua isi I au mtaupu lea. Ia e o paia le so. E o mona palango e fongo o le aso tae nei. Ia wha pitao ngawhas whamtalanga I o matou I tu malo plauli tolu. I o whasina ma sali o maiawa. Level sa whale tawa na poto. Ia maupu ia plauli malo tua o le pule. O le tātou sivale nei. E whai tātou sao. O la au le tawa tua le tupu whamai langa. Lau ave whale city mai. Ai lau sunga le autostusi se ave ala manole I se tasi foi o te mali o le matu tu malo o lo lango ina le whamoemoe ia le whionga atu I fascina ia whionga sau e whailo ia whimono suma I se whaile ia batuele langa whaloalo whaftai Kai lau whionga le tuala, mai lau whionga ngafkas, le tuala. Ia, tula ia I le ava man whaaloalo. Te tonu I le paia o Petesa I le sua lo sunga I le teitai, ma le sui teitai o le tātou vanga whaukwhai. Malu I sui whaorioli o le tātou vanga whaukwhai a wale, whainga pālota o lo manei, tula I le ava man whaaloalo. Nau o atu ia le whionga ia le tuala, ma le whionga ia au tima na nafi ma le tusi aisi. Ia tauala atu le whionga ia atu ia opo Andrew Aliki. Ia o le ala leo le tula I pa ia o le whionga ia atu ia opo, ia pa ia lava lea wala ingo ma vaenga. Ia ma le whare lima, ia ma le maesa ese, ia ma upu ia te oipa o. O leo ua sau le matai ma ia opo. Ia maila na fsosoani, ia te tala e le sival nei, e luas fulu afe tala, ma le anganga whaalalo. Ia, o li atu raftai, lau whionga, kasina, kai tuala, ia, e lau langoina le tātou sui, raftai teri lava, pese whai aso saungi mai, ka mole lava, lau kalainga lima, tuala lei, pe auma. Ia, au. Allez. Eu, allez.
Ali. Ja. Tele la fiongale. Tuala manuia foi lo malangatu sala fai. Tele mole. Tato fa mo ya taimlei tato sui tava vai mongo numero fa, so mai to afa tasi mole. Telenga ya lima. Tia tuala lei. Pam. Tai mo le vano va foi pa iole tato fa mo ni vangolas. Ia foi o tato fa mo le pa langole. Fiongal presidente. Ia tenani foi sanonga tato tabata tai. Ia lo itu malo pele vai mongo fa. Te titi ia fa so polia tato fa soa. Se o pito no pele o molinu songi savalalo va so fouta te felo ai. Ia un tawalunga le sibato pito no ngai parisi. La so lua tau te felo ai. Ai afio mai tala mai au tato tu malo. Ia le la tatala tato siwa. Ile lua fetala. Fio mai tala mai au. Test. Silverman. Hey. So yeah. Hey. Ole pesilio le atu mangile pale tolu le vaina le pa. Ole no singale foi pale pa per seu manutapa. Pili au lo ana e moni e au malama ile mari oi tomata alo fai ainga otani mayana e lau buni matagi o lau sola Tole petua Beau le vasa Pomotusi alo palesa O jiwai ia pia Hey, oh Haftai tele He lau fionga lau talenga lima Ia ta maitur town Maitur taulanga Tai lava paia la ngali Ia meseli tumalo Ia taimi nei wala fa lo lotu lau fionga tu faongo ia mai lau fionga wa forza sa angale sui tu malo ia fionga le sui fa lioli alentai tasi sui matua ta tu vang fa fai
Ia. Kongu wala vaia le whakarainga ala ni pule. E whai mafonga ngai aso. Ia o kako ngā wapa i o Samoa. Le ale koe o le isi mako kala. Mangu kako kaimi. Al ngai kaimi. Ia o le fio mai le fio makua ma ngai ngua moka. Le foi fio mai le fio ngā ke sa. Per kua le fio ngā li makua e asku ya kanga. Ia le wa kau au inga mai le ongo Afrika ala. E fsosoagi kako. Kau me moi. Ia whamanguia le tuani. Ile ke aso mo fufuanga uma. Ya, sabia, aku. Aftai. Just. Ia. Le atu whaftai tele. Ia lau whionga le ntai. Ia masi whai lau whionga ki whai ono. Ia o le tātou tu malo. Vai maunga lua. Ia wha malo whaftai. Ia masi whoi ia tau a inga ma. Ila tau langolango. Tātou siva mna vai atu nei. Ia taimil nei. Lau tu man whalalo. Lau tu wha unuia. Ia e ui lava na mo lia unuia. I whamisinonga. Pau lea ole. O le sui, e mo lia e le sui o vailoa. E mo lia e matai vailoa, le matai vai usu. A lea tu le leso na ngā. Ia, fia mai. Ia, whaisero tala. O lea la whai lua aku ma whamkalang. O leua o mai fasolonga tkelenga ia o lei kunga lei loa o ma chao falaka ia mai pe ia nga fonga ia e ui ai nga ua fainga le mako sa ia ai se le mele o so mai el fa bela belea ia le fainga lea ia ui lea o lea kala sa nganga tkelenga ia lima Afrika la Aftai.
Ia. Se i faisi koma le tatou au tu stupe o tala lewo mai o tele tupe o mai faftai tele ainga. Ia la atu tatou faili sina pese tasi pelua ia on te fa o le sauni mai la fionga ia fangasi ali tatou suita mai tai ali pata tu pailalo ya uma. Ia le la rotu tatou pese. Tato au ainga a o iai fo i tovan dei taimi ia whaafonga mai fo i nisi wato ia fo i tato laulau o wal tato tausala ia o le tina matua ia pepesi itia epa mai melepone ia le watau au mai le tasi te lau tala e fesosoani tato tausala le falitua ia Veronica a Samiuk mai melepone tau au mai fo i le tasi te lau tala e fesosoani tausala le o toi fa popo mai le limas furtala i tausala tau malae ia malefale tua ia papasama se lau lima se fulu tala le la tausala fa pe fo i le fionga ia amitua na isimati malefale tua ia soi akenese le fo i watau au mai le se lau tala e fesosoani tato tausala pe fo i le sunga ia tau tai ia opo to ia fa tai tele lava le fo i watau au mai le se lau tala e fesosoani tato tausala pea fo i le sunga ia vui Nikola Wofo malfaltua ia moli tau au mai le se lau tala sosoani tato tausala lea utu lai mai tato tausala li nei tu la le fiafi se fulu ono afe tasi le se lau lima se fulu tala se fulu ono afe se lau lima se fulu tala ia fatai tele lea fo i wa matou mafuta atu mai tatou malo mai Samoa ia lea fionga
ia langi a yang ia tatou mafuta i nei tula o le fiafi ia tatou to taliu i Petesa. Tolu valu tolu o, tolu valu tolu tasi, tolu valu tolu lua, tolu valu tolu male tolu valu tolu fa. Numeral titisao valu fa fitu valu fa fitu. Ai o foai nei mai au kilani ni usila mai atui fa sina misa mata sanga mo le tuala mata la vea se lauta la mai atui fa sina misa ta sanga mo ri mo le manu se lauta la mo au nei se lauta la mo lautafi pesau se lauta la mo lo au ke ne tisio se lauta la mo le ala le pule se lauta la mo tui la epa se lauta la mo fono toi la wofo se lauta la mo ala ia sa se lauta la mo pipi te vita se lauta la mo ngaluvao a vama se lauta la e a mo lima toa lelei se lauta la mo taioli fiti se lauta la sula manaia se lauta la lupe matasila se lauta la Pepe Christian Fruin se lauta la mawala iwa Pepe se lauta la tuala oli se lauta la le ana se lauta la maya motu i Loma Lands se lauta la foa i umanei mai au kilani New Zealand maya tuiva sina misa matalo sanga se pati mai tato wa fia ole foai mai iwa i savai mai vara le awanae mo mangele tusinga ingoa e lua se lauta la ole titaro foai le nei mai la tua ngalu mai pesenga ma vai moso mo le teitai o le pipi tasi le se lauta la mai la tua ngalu mai pesenga ma vai moso mo Pauli Prince e lima se fulu ta la nisi na foai le wa famawina le taro telefoni e pei ona taunu mai ia i le nei vaenga o le aoli. Tai, tamul mole lava, toi whaapopo o le foai lea, le na vita o mai lau telefoni. Ono o fiu tamu whai mei tato no mela, mai a whaamu ata, ma ta whao maali i Krishna. Whaamu ata, ma ta whao maali i Krishna, au ki lani usila mo tui la epa sa i lele mlini ngoi, ma le asi sio aska, tasi le afe tala. Tasi le afe tala, waftai. O lesi nei taro foa i leo taunu mai, mai ale au pepetele tala i mawhalu te lene, mo ai ono tile ngafa e lua se lau tala, mo Pepe Christian Fruen e lua se lau tala, mo le ale puleri moni ai afi e lua se lau tala, mo au nei e lua se lau tala, mo taiali seu tai malelangi e lua se lau tala, mo lima toa lau lelei e lua se lau tala, o le foa i lina, mai ale au pepetele tala i mawhalu te lene, mai au kilani New Zealand, o le tuwha ta singa, e afe lua se lauta la. Se pati mai whaavitai tele e le ao mafola, whaavitai le lima foai. Ia, fia mai ala ufionga, whangaseli, tātou tumalo, o ia mas pati tele mo tātou suita mai tai. Ia, nasi nei toa manu. Ia, whaavitai lava bolo wa manoa, sili alto petope manu na e le tai tau ato. Ia ole ele ai tato upetele fatalo fatul pa ia mal malo tato wa fia netu la le aso ia wa ne yo fa kaseli sa po fa nyai ia mai le tu malo ale pasa tu pa lalo ia lo fo yo lo ala mai ba se o tuangane ia ta yao ia le ole a omua ia fa se siva au ta wa tato tu malo ia na munya ile la wa fio ia netu la ia la a masala usiba ile tolu afe sala. Haftai tele musika. Amatal sival yung afe tolu afe sala yung afe ngaseli haftai. Yo.
Moe ki mali e iti o ui tilani e Ua e matani i le aina Hey, hey, ho! Ati pati mai mo le fionga ya panga seli e al termine ya i mai ya. Ya, te ro manu taimi. Wa matou le fatasi ma le matou ta mafai pule. Ya, po le sui mauti noa al talainga ya lau tafi fio se lafi. Mai sa paitea. Ya, ele tau mateina le wingor fa moe ma le nei aso. Ya, o lau tafi e yaile siona pito tele la vai tuai malai la. Le au pesao. Ya, ai mai se olono faletua, le fionga le matua. Ya, o le pule fatonu o le tatou reki ula. E pei o le tatou iai le nei vai tau. A o le fionga fo i faletua. Tele ona tau a inga i fale alupo. Ya, ai mai se fo i o sa taua. Ya, le vai maunga fo i e tele ona i tu taulangi. Ya, ai mai se fo i o le mawhai o le tatou poto e mo le mau atasi nei aso. O leo le atatala le sasaanga, le afionga i le alifai pule, po le tofi whaorioli a lau tafi fio se la pesao. I le lua afe tala, ia, ai mai se foi, ia, a fio mai tatou lafo whatasi ma langolango. Awia. Alo, Paftai. Ia Paftai tele, tau fionga ngisa, nei ia o tuarau te mai whanga wharsela, lau sunga sua, ia mai alo teimil nei, ia lea wa mali maile, pāna. Ia, manu lawa e teimi. Ai, pai o le insan tuala, o le tausiwa Samoa, tātou tamā saun o tā pena ina mō e vaenga whaupuwhai sunga ia sua matali ia po fionga ia malu matali
Ia po le fionga fo ia fui. Ia o swafa maulunga ia. Ia po le fionga ia tua pepe. Po le fionga e tele swafa I'm not. Tele tupu tausi o Samoa. Ia e pauale o le tupu na tausi. Na o sua. Ia. La watu le. O le atatala ina le. Sipa. Sa saanga fa sa. Malo matou sui. 5 miliona sene. Ia po le. 5 fetala. I'll tell you, if you're my, we are. Allez. Ja, after tele, la suma sua man pertua. Ja, tu malo, fangar rasela. Mai ale sau no ale so ai le fionga le vau. Ja, on to vale. E tele so si Samoa tato maftanga mai fafo. Ja, ai tasi le maftanga le nei le fionga le tete fono tato maftanga Brisbane. Le fionga ya lota polisi. Mai ale sau no ma wala vau ona fio mai lo fio ngaleo tala ya choe ya ato sa anga mo tato maftanga mai fafo ona le fio mai ya mal fala lava faftai ya lo fio mo wala vau ya fio mai ya lo taimi nei se sa no ya wa fo ile sa po ngale tumalo talo fatu le pai amba o lungo le nei ato le tanto nei foi ngol mene pai Tausala online wa la fano no tato MC sa wa mau mai la fa wa ya solo intet nei le se online sa fa ai le ala o to yo mal tor skruaf ya se ya o le lopo la va fer fai la o su e solo po ai wa wale lo ai tor skru afelen tu e tala ilo siro ia lai mau mai fam tala mai leo wala su o tai mi le o so el tsunami temi ton wan na o se sil fa ta putuli uta ia o mai ro wale se tor su af ai
Aua tu taimi whalalo tinala inga. Se tala mai au pe fia se tupe o iei. Tala mai au e fia. Ia. Tolu ai ese o tolu afe a matai le siva. Ia o te wala watu marua ngai tumu whalalo le paia maurunga. Wai lava o iei sana se furu seno e na pe lusu sene. Ia tato mai whamo popoleanga le au sange la inga. Nā maua lava matina lain. Ia mai tai lo ia le lope iniana ke se sua fai pele ai. Ia sausa to pese. Tai ia mai a lo fio. Ai se moe ane loa, a ia o se te Samoa. E oi ai mai o I tūtino mai babai. E lalo au le au mai moa, pe tili tama po ai le ngoa. Le pese I se te a e ngane I Atua. Aki mapole au mai moa, e muole tuta pele loa. Te au ngā tonu lea, o pia ngā Samoa. E pule lava o e ni au tanga, e pato tina I o tangata. Te ono me ai se ai ti o mai. Mapole a mai moa, me muole pese tuta pele loa. Te au matoru rea, o pianga pata moa. E pune lava o e ni au tanga, e pato tina I o tangata. Mai a mana tua, o loia e patutua. Ia, lea ua fia mai. Ia ngā liman manu, ia tuai. O tū lilia nei le toa e mani tino e pisanga. O te mana ko I o lewa uma o na pailango pa o le tae au I tūlanga whaarupea. O te mana tu foi. O lewa malama I o lungalu e maawa I whata. E upu le lofisao tupu. Le amato le to e tae pa ia mamamalu tani o Samoa. Wa leo wa uma o na fitalai I ai le fitalai ngai ana nai le taimi o sola. O le mafutana nei mai Brisbane. O lo ingoa toa au whai. Tupai le vai liringi. Fereti moa. Le masani o na tō waa ai mamsiri sila tua I lunga le televise. Pe a whaini a tātou sofa atasi. O le tō presidene e leo o tau sirsila mai stasi li pese nei fatuina le ulua I Viiga o le tato Hrpp I le lua afe lua sifulu ina ua loans le mato ua toninga e iai le atau tu le epa I ma le Queenslander support ia mai le taimini nei o mai le taimini nei o loo tu pea la mato lango I le tato vaenga whao whai. Tu la epa ma le vaenga mātou te leo lango ina o tau ono le tangata. O le mātou moto o loo iai.
O lo mātou lango langa wina o tau, ona o tau e mawhai na whaola i Samoa. O le mātou manu lau tira na mai ailo mātou tatonunga ia te o tau, e tau te whaia me sili mo Samoa, nei se ia o ie luaga. Ia o le mātou manu lau tira na whamalulu atu, o lo tau lia le tai, mātou vaenga whai, e le mātou au langolango, stasio tina, a mia le atua i le haratek, aso lulu na tenei, o mai o se vaenga whanonua le mo i mātou. Ia peita, e vi ia le li e pule le atua le temi alu atua le tangata. Ai o mamalanga mai ma le mātou sui, o le mātou presidene au le leini nei. E whiololo fo tau tamo snapi in mātou tama. Ia ele toi fatua se mātou pese. A le pese lava lea sa mai ai malalanga mai le amatanga. Vi inga o le Hrpp i le lua afe lua sefulu. Io o mai lava le te siva Samoa ai. Ia o lela a te tala le mātou siva Samoa. Wha malulu atu na o le sefulu afe le tupe na mamalanga mai maua. E te tala ai le mātou siva Samoa. Ai wala watu i ana mula ulu le na mātou malanga whatasi mai. Ma le tō whaia au e lua. Ma so se au se tālia la o lo i te tonu le nei whale o le tātou siva Samoa whaatasi nei wha mole whai di tas tātou pese. Ya, sauia. Eu, ali. Ia malo le whaftai fo i le mafuta mai a wha malulua tu lava i o loo whale tonu mai lava ta lo whai a sia tato vaenga wha au whai Samoa. Ia ai ono sai mai pea ia o te tonu taimi fo i e tu vai tato por kalame le maut Samoa vi ingo le atua i Samoa ia o le a wha le leia umamai ia lato tūlanga ia wha pea
ia wale whaafonga mai tu fio le lalolangi, le ua tau au lava ina le maua mai ni o latou si fofonga, ia a olo to ia pea le vā i le anga le lei, ma le alofa mai o lo tātou au ainga le nei tai au, i le nei tū lao le afiafi, moto sa ngele to e tū, ma le whalitua ia Anastasia mai melepone, le wanga le lei mai le se lau tāla, e whaupopo le tātou tausala, whapea fo i soloi wa afusuanga, whapea fo i a stasi fo i o tātou pāanga, ia le ua tau whaupopo mai le se lau tāla, tula i mai le toru se lau 5 sefulu tāla, tausala whaaftai le lava le anga le lei, ia me se foi ia tatou paanga mai i Aukilani, New Zealand, ia Kolopa, Kosti, and Michael Fuiava, ia lea foi wanga le lei mai le se lau tāla, ia sosoani pēr tatou tausala. O lo manu usini ma le whaletua, anga le lei mai le se lau tāla, ia mo le tatou tausala, whaapea foi le tatou angelu mai sini, lea foi wanga le lei mai le se lau 5 sefulu tāla, mo le tātou tausala, lea ua tūlai mai le tātou tupele nei tai au, nei tū lao lea uli i se fulu ono afe, ono se lau tāla, se fulu ono afe, ono se lau tāla, whaaftai tele le anga lelei, ia tātou toi lili watu i Petesa. A olo o tau mwhai pēa, ia le awhionga le tapa au whaasina, ia tole a foa, ia mo le tau whaleleia mai o le au aunanga lea, le se i tau whalelei mai le au aunanga lea po le anime o tupu. Ia whamahalo lava ia te o tau, ia o le sa o le ota. Yo e mese le vauru le whalelima i whale ata. Ia te nani mo le whale lua, i lato o lua ia la wati motu kua, ia mo le whale sa talaua. Lea o le ata tala le siva, a le apionga ia pepe, i le sifuru wafi tala. Ia, maua le ava noe si vai, ia ta tala le ava noe ma le nganga fia tai. Siva la ia masisio nima, beste fia ia na viiga, le faaola tanga ua ia amai, faafeta Yesu ila ua lofa, o te pese mafaale e tau pea lo sili ese, le mana mea oe, tu mau pea oe lau pele. Talaufu, sui falioli, fali pea. Yo, sui malo. Feel
Aftai tele. Ia, sauni mai. Tai lau fionga pepe, tato sui whaolioli le whalata wha. Tato wha ngam tua, le to wha ulu. Ma lo lango, tato sui. Ia, lau tarainga, sa fotu la whai. Ia maya, wali maya lo kai minei. So mai tua sa fotu la whai. Ia, le tarainga, ia te vanga, mika. Ia, o tua ato te vanga mika, ala fionga, ia ai ono chili. Whalava. Ia whaftai, tei mo lewa noa. Oro whaftai foi le komiti. Oro iai pepa ia sa mai sa whata miro ni mato i tumalo. Mo le atu whaftai tato tumalo, se onu ia sa fotu la whai misa pari. Ia lewa tusi le tato walu afe, ia matai le tato siva. Ia, area ngā foi nao telefoni. O le ana tu e text mai nei aristo ina lea. Ia o le mea lofa se onu o whatausi. Mai a tuilangi, malona foiala, ia mese foi ali o le aufono. I nuu ia whatausi, ia wa whasoani mo i tatu ipu le so e tasi le afe ta la. Ia lea la ua whamawina lo i iwa afe lea la amatai. Ia mali tolu afe lea o le atu tatu ipu le so te fururu afe amatai le siva nei tumalo. Ia si o ainga leo lo i nei. A o e sapari o e sa fotura fai. Ia, e tatu siva le nei matwhewa marisa. Sama mai tupe dai na lo ato fa ala ba ta siva le so ia sawia fa tai ia sawia ka sa fo la fire koko ko pulemo ia ai tala siva Samoa fulu lu ape tala Tei lau tarenga ni laulu. Ia le, na tumalo, pasale anga numero tolu. Ia, tei mi lei. Ia, le avanoa lei. Lau tofa, te vanga. Ia, o ia. O lea wa makala le kuangalu le whaiva o akoa, wā ngai ia fiafi ma le kako mafuka. Le fiaku le fioga le kaikai. Ia wā le kako vaenga whau whai. A samako leo. Langa e whainga kā le whakaleinga i leafu I ke vanga. Leafu I ke vanga o le sui whao leoni o nganga e maua ngumela mumua. O leo le asaungi langa saanga, o le alu le paloka. O ai ale sa la whai o le savai. O iai I le kako whamo moe. Ulai mai. Ulai mai e lafo sanga kupe a wale whawhiawhianga. Le whakalenga ia ke vanga o le sui wha leoni o nganga e maua ngumela mumua. A wale whamo moe. A iai fwoi ngi sainga o iai ngā. O le ka māloa le sainga. O mai umba e lafo ngi o kou kupe sainga. Sainga, atanju o tua kama tua kam.
tu mane au mai I a wale fa mo mo ka ko vai ko fa fai a wa se manguia Samoa ma ko fa pele ya lo mai o le asa sa le ka ko sui fa rioni ke lai ga le fu ke va o le lo ba di ko skai a ya se fi ka lo mai le lo ba di ko ya ngala ku le lo fa le makka lo ai a ke lai ga ya ke va o sui fa rioni o nganga e maua gu mela mumua ka ko wo me manguia Samoa yo ma ko kala le manguia ngai fef Dai, fia amatai. Kunchama. Ole lua afelea e ka kala ai le sui fa dioni kala ya ke vanga se o sko inga e makiva e saunga ngai mea ia manguia ka ko waku wale ngava kaule wa ko ke manguia mai ia manguia le yeso Tai. Lola vale turi italane ole pale mai e puno no vai oli ole komiti waka ua ole papa mi vai lola vale turi italane ole pale mai e puno no vai oli ole komiti waka ua ole papa mi Solo mai oi silo ali ole mata opi au ama tule pa vale u komoni uato ilalo ai te oli pe ya pa pe kai pa pe mai le ka le ti ai le va ale hey Tele, ia, ela talenga te vanga, whaafitai tele, ma le tausi, ma se le paia le kumalo, whaafitai le lango le tātou whamumoe. Ia, taimi ne walau atu laun whausia, lau whionga iono, ia, o a ana no mela lua, ia, lo taimi ne. Ia, whaafitai le, ia wanoa, whaatalo whātu, ma le whaaloalo le paia o le tātou. Whaamoe a meso le tātou wanga whaamufai. Oa mātou whaore taimi sa mātou sa ili mai sa wanoa ona e mōru silfia le tātou a fia o la sa mātou whaafeagai nei o mo le mātou ma le road show on fast ea e le wha maulunga si tas ai talo whae eoe ile le ai un tangata then ya tu lava ini matu lu ya tapu ya lava utar tu siva ora tala la siva ile lima fitala ya faralo Ya, kai lau whionga lau whausia, lau whionga sui mautinoa, o me fefe o male tuma leo le whaas. Ya, ma lota, tasi ya yono chile, le sui matua, o le whaaro longa la inga sayo no. Ya. Eu. Matale,
Kai lau fionga lan fausia, tato whaini. Tau vai mai tato pes, whaftai. Kai lawa. Ia, o lei tato whenoi maria sa pati tai au. Ia. Ia, lau talenga al popo, sa fosa. Ia, tato sui lea mai fansingano numele lua. Talenga ia al popo, ia, tau taimi lei. So mai tua le fionga ia au, le ota tima, pe taia. Le vai. Ia whaftai mo le awa noa. O mātou au mātou malanga mai nei, o mātou mautia mai overseas. O no mātou e papa i sa taua i le western side. Ia o te whamalulu atu le awhionga al taitai, e pole tātou komiti le nei aso. Ua whiu e tau adjust le budget, ua taunga tā tele so i whanga. E o ai pāsese o au ka vale sa umeisa vai ua ulea fōtinga. O ngare kaunga kāre so i whanga. Me le whamarurua kwai, a o inga net off le ba, i ol mea ua koe, i e whinangalo maari li. Ia, lau tu maloe, vai singano numela lua, mai ka le a fio le ainga sa au. A whaingo. Te tarainga ia te oe sa taua. E mamala. Pa pia fo i le. Pa malmalunga, wae whaingtaa. Tama sa whapea o na whasau-sau. Te talainga ia te oe le lunga. Io pa ia lavale ia te oe sa taua. Ia whapea foi le, whakasa. Tinga ia oe uwhangalilo. Ia whapea foi le, vai tu oe whanua. Ia, ai mai se foi le, pa ia mau lunga. Ia langa e whaita oe le. Tama sa whapea o na lilo hai malo. Upu ia te oe tangaloa. O tama leli, ia whapea foi ia. O tamali e tofa. Ia nei aso. Ia la tato fia fatas. La amata le fia nei ia fiafi. Le net off level le meu o toi. A molto sil fia. Ia o leo te mau paulo fo i eva. Mau paulo i eva. Ia o iai lava se eva i nei. Ia tato fia fatasi. Vai ta voile. Ainga sa tau papa. Malpaia la valea o niu tu ya tua. Pa o me faftai o le e tau te fatasi mala wofo le amumua. Ia lango mai le siva. Na e si le fia le fanga yuto mal fanga i tai la fionga le taiene. Ia sawia tato fia. E afe ta la be na tutoi. Malo whaftai, tai lau tofa popo. Ia, lau fionga au, fio maia, lo taimi lei, so mai tua au, ia le fionga ia mulpola, laki. Hei malav noa, kulo tau samaanga.
Ia o matua ainga lai lunga le vale le taimi ne lai fo I mai le sfala velave o mai sao le sfala velave. O ai lava sfala alupo o mamao fo I matua nu ele mfaino mai tai auto nai. Ia alofa mai le tato ainga amatalia le whamoe moe o le nei sui le luas fuluafe. Whai mea alofa mai eise tato o Oman Pari City lea. Ia Manui lava le tato aso mai se lava le taitai malu le tato ainga whau whai. Tele lo fio ngai au. Leota, ia mo tato siva. Tato siva nasa tala il fio. Luas fuluafe tala. Au tai. E lava lo fio ngai to mai tai lo ia. Leo e. Ia. Pola. Ah. Ama ia mo pola. Ia so malo mo le fio ngai to fanua. Ia lo au. Ia so mai male sunga lo filofi. Ia o ia le fio ngai le sa. Mo fa wo. Tato siva na tolu ia so. Ama mul pola ia sauni mai tuar te tau whanua o na walevan ta pena so na fine o afu le lea e nei tein. Ia, malole on sai. O voi patu tual nei as. Ia, o le teimi nei o le sa anga inga tai. E o le whea inga ia pe na whono whapipi ia wa so whape nei. O leo ua poto mai Samoa. Ia, manatu lea. Ya, pamalu roku faiskuai mai pe o mako kele vave o mo faida mako o sami magmaro ali ka fai Tausala lai a pele ya e vai so fo no fa ma popo mai le o tato tu si awata tu sponsors mo tato Tausala ya ai te tala le Tausala ia fe tala mo tem dei pa tai Afua oni tilua Olo tole tutu sawala yona le mawa teuna Oi ele poe wana upu teina kia oe Ana oe ele ruko ai lo sinoe Tau saulia tau
Whaftai. Ia, taimi nei wala o tamal whalalo. Ia, e heri tato siva le a matai, si to wafoi. Siva la uluma. Ia, a te lea maroau. Ia, sao ni mai tato o siva lea. Ia, tai mua, ia, ona so mai lea marita ulunga. Al fionga te tau whanua. Ia, manai taimi nei e tali sua. Ia, ai lea la siva tato o siva lea. Ia, ona so mai lea marita ulunga le fionga te tau whanua. Ia, sau ia, tato o luma, mai whaleula. A fia maia, o, mas patpati mo tene el plu, mas patpati va mole. Lo whaftai, ia, fia mai luma nei. Ia, whasanga yo, suma kua i. Whasanga yo o TV, whasanga TV, ma koelas TV. Ia, mai, tato vaianga la ingisila maskari la leo tene. Konga, tene tio. Yo, ya, sawia. Ya. Oi, ya, saya mai, saya iki ako mereka ko siva. Afia mai. Oi, fai puro le ko fakali. Ah. Omen pesi. Ese me play pesi. Ese me play pesi. Hola, le pesi e uso orfaili. Ya, on sai mai. Ya, tali sua, mai vor termine tali sua. Tali sua. Le wa ku le mo se fese loko. Ya, la fainga. La pa. Pa yo ese. Ea au ke mga koe. Ea au ngau whakunou pa ia maurunga. O le ngea fifi. Le foi wa. Alo whaiva le. Maurunga foi o le maoka ma le. Ulanga wharupe o Samoa. Ia awa le. Kalinga sua. O whapenga o ngā. Whanga solo por kalame. Ia awal ka ku vaenga whai. Ia foi fiafi. Ia ila mga ku whapea o Samoa o le kungu kofi. O Samoa foi o le samioa e le koe liua lo gapoa. Leanga o le au mala. Ile whasonga o ao ia kumaunga makuwasa. Pa ia foi o Samoa. O le ia i vivia ua uma o ngā aisa. Ia i leo le karikongunga. O le ale ko eo ia i se leo lau pā. Mangaku foi e mangu. Ia i le kaimi ai maiso le wha moe. Ia o le whanga solo o kaku vaenga whai. Ia si mea lea tia fai e kuai sa wha makalanga sei kulou. Pa ia o kaku mafukanga e maise o Samoa u poko le fiafiringi. Leanga e o makau ama le whangongoa i upu e whapenga o ngā whalelei le ea. E maise o le kulanga o Samoa le ua ka oko. Wa umanga pai u whangua kulanga uma. Whangongoa le loko ma leanganga. Leanga o le ua makanga koe ka pisa e fōlinga o le aka koe foi. E whaingi kaua e su e ingi pule e mangu. Su e ingi kulanga. E peo aso ia. O mangunga ngā.
Le ala le e vaku ai se leo lau pā. Langa iai le kusa mau lea sa whalongolongo iai. Ia, lea ua ngofo ma pe fōlinga mai ua pule iai I kofi. Toko se ala wo. Ai panga lea. Le fōlinga mai o le a koe kau mwhai nisi ka sui pa ia mamaman. Le ngei ai ko ale kai fonga. O kuli makala ma fonga. O I le ka o koi pa ia mamaman o Samoa. O I foi nga malepe ai le faleli o le mani koa. Se kulou. Nga maape ai ko finga. E mangingo a. Lenga e mangu I kupulanga lalovaoa o Samoa. Lenga upu. Ala kako wa kungu e mau e whalele, mau e makau. Langa iai lau whai kau laulo o Samoa. E iai lau mai kau upu. Mea lea inga ia wha mangingo. O kele wha kau makau iai. Kele manga o e whaingi. I kulanga fo ie e ongo. O ia ai le vang ngofo. Waka oko foi pa ia o le whalikua masanga. Lea wa iai au makaku sa mau. La kou ke pui le mari koa. Ai ko ala wha ngau o fonga. Fonga. Nga kupunga kuai. O le uruai ngofo arifo ia. Mea lea inga ia mangingo. Mea uma ia. Ia. Mo le whaafonga fonga ar kako kungu ai maisi. O kupulanga lalu vao o mangunga le ngā. Ai o lea o le ahalo ia. Le kumalo sa nganga. Ia awale. E molinga ako le. Pionga le lifai pule. Ia awa foi lang sau wanga nge fiafi awal fa moe. Ia o le kako vaenga fai. Pionga koe kau fangua. Ale maria koa. Ia wapea lea. Ia la a fio mai le fionga ia inga goa. Le fionga ia samala ulu. Ia po le fionga ia koa. Ia e mai se foi. Yonga ia la uli le mali koa o I konguanga pungai. Le la ko sila ia le fiafi ngei. Ia isa saanga sau wanga. Ai sei mai ala le siwa wanga le o sau mai. O nga kakala lo ia le fa fianga. Ia le sui fa lioni le fionga le ko kau fangua le mali koa ia lo limos fuafe kala. Pele nga fa lo. Ia le ka ko kumalo. Ka ko kumalo mai ai ka fa ngaka kau funga. Si balear ka ko Wali fai pule. Wa ia mga kua o kou e sira mai. Ia kungue mamao. A e loa o e o se fale ula uri. Ia lafo mai se legi. Lea wa ia ili kako. Upenga kufai lagi ia e whasau iai. E loa inga ia o e o fale ula mahoi. Male nganga whaloaro limas furuafe. Kakala aile. Sa saanga al fionga koe kau whangua. Ia na fionga ia sa malauru. Ia whapela hudu e malia koa mele ngā whaloalo. Tauia! Tauia! Ali.
Eu, malie. Namanya Sam Launu. Tasanga la pionga ya Sam Launu. Ya la pionga kelea, ya tafunua malo. Eu. Marie. Kawia, tenga fana. Sama tayo. Awaluma. Kau penguat malito. Ya. Ali. Ya epa. Yo. Marie. Ciao. Eu. Au popole. Ya, asarese. Abuelalo, la fio mailalo. Au le vídeo freula. Alô? Wow. Sei mai. Malo la ufiong kelea. Ele la ufiong al ka fongo malo. La wing al ka ku bang fa ya mes foi ko ka fongo ya lo. Ya. Oh ya. Eu. Ya, sabia, ya maya sam laulo. Eu. Ali. Ali, sabia? Ali. Ali. Sama utuna mafata na bagai nawe mai de poloma le sifo ile au mitamita e ya yolo ma ole tuli matala o ina na ma ape ma yoto ma Samoa o tele shenu wa tupete mo
tala tu ole atu ole whainga malo mua mua Samoa mai ana mua wailo malabalo ulau mua ole tau tua totola bala na tau tua sola male malu wailo o kamato tau ni fanua Cuando ile teleo ala la fama te sama sio ula ua au fale ula ele tasio ua mama ola fawe nula ua ai si o mia ele taita pura ele ayo se kokole le imole olo manava Moso sila dia ilo ingo alele motu ole pa ai uailoa pa tu mai au manua ai ua au mai o la upanua o palo malaba tu manua na mate ia ele tama o malalate le fale ulale na ina o malo ia tu manua Ale. Aftai. Famon mole fa o mole le vi el makongu. Ele la kikir simple pes de kopele sa ai samleu. Ya, la voy a leer la sangua que fangu fa uma. Afkai le. Vaya la silasi o kako fa kasile. Ngai kula la fiaf. Ya, masalo nga ko mau mai le fikrenga la pa. Ya, ngai mumunga veve a foi ma ko mai kau aku penga failang. Yo, melea. Ya, kuisa mau makangi. Ya, ko kai. No kako vang mo foi. Yo. Ile kau kalkalainga le kulanga o man kofi ka ko fa ko masang. Melalea ya, ave foi ni lape. Ya, fa penga la mo kako vang mo foi. Uyolea ya fa kai mole. Kapoinga fa kai mako. Afioanga. Ya olae fa pengang kapoi mai ku mu fafo. Ya malor kapoi. Fa kai le so son mai. Ya ngai ke roa o fleula. Ya ngai ke ron me kuerga ku mu. Melalea ya fa kai ku la ku kapoinga fa kai la lo fa mai. Ya war fa mo mo ka ku vai nga fa fai. Ya so fo mai manguia. Ya. Mas per chele mo le fiona de tafanua. Ya, aftai lava. Ya, la soula le la fio mai le fio ngalisa. Ya, alewo i. Ya. Ako bomoa mo fa kulo ile. Ia ka ko va ngo fa fai. Sula sungar kai. Sukai. Ya ka nyangi le maave lolo. Ia bal pa ia voyo sa mo le wo poko mosi kia vekas. Ia a ringai kula, ia ele koe fasilia se leu. O le whamoimoe ringai o le sui o ngā maa mua. Ia, mais popo. Ia la valea wale, a fio, a inga sa whaingui vau, a inga sa le sa, ia lalka i la ua, makua, ia kaingange la loli, ia makangaka le ai o kupu. Ia, o le whamoimoe, ia o lea la amaka i le lima sfuruafe senge, po le lima afe ka la, ka malulua, la so kosi sila, ia o le sui voi, ia o fai si leva i le koe mawana ka pei, ia ai o le kamawhai a bubulea, ia e o nga pikanga i salafai, ia e o nga pikanga i falakai ma i lufi, ia wai asa lufi, mo aisa falakai, ia o raua vangoa ringai, o le sui voi, ia e o nga kofi whare kalisia o ai a se si e loku o ai a se si e alu wharsaka iau ia o raka ko awangoa umargei ia wargei whamue moe malau whalo lava whaftai ia leo te kalai aku ia mai koko e whaima mako
O lo kapua I mai ma kalo mai le mako ngu wal fa mai mo nge yas. Ia sao mauli ia o kako fa mai mo fikalai la pa I kulanga lea. O ke karikongo foi ele ia sa mo ele makamaka iai. Ia la mako mai kau fa kua. Pe o la kau te sofa le ainga mali kore kako ku. Kala mongi ia. O le kala o le meo le kangaka. E kupu ele bevesi o le ku. A so se makai ia e kala. E kasi ala ufa longo. O ole kupulanga. Mule mea kai lea ka ole kupulanga. E la o leo kai fiku sifuru kausanga o kako wola le ngei a kungu. E nei koe whaiangi kofinga se mari koa. Ai whai mai o kofi pule, kofi kumua. Ia karo whai. Ia uilea, Samoa, kako waba ai lea pua e ko ai le whamoe moe. Ia o mako voi. E whaasa me ngei le mako e karesia. Ia o mako maia. Ia e lango le whamoe moe. Ia o lela koe whapopo le si lima afe le mako. Ia whaasifuru afe lela a maka le mako siva. Ia mangu ke le inga le whamoe moe o la ufionga le kaikai. Ia whapea le kako mahenga whawhai. Ia maise sa mo whakasimai. Mangu ia le kako wasu. Mai tala mai ao talo tumalo ano ama ngo melmo ya sa ngo ala fioga ala isa amala inga sa fe ngo e bola tala inga pa o Ale. Aftai lo fiong alisa man fortua aftai malo sa no malo lang o tatu fa mo boy yo I lava yo tofi ya la fa ingo ka fo il fa mantunga ya po a fo tatu o leu nei masina tatu fo ya Yesu ta ya si yo ao mo se tau langa pa ia fa manga longa lo se al ne yaso al ne tu fa mo le mole ya ele me fa nga makal ka ko ka vale yo leu poloka o fionga ya inga ye fa mo le mole lava Tava le lanu mumu le Toyota tolu fitu o li matolu. Tolu fitu o li matolu fa mole lava tava lanu mumu. Malesi tava le fa ono tolu valu fitu. E fa mole lava se ya fio kusei. Uto tava le a mole lava se nga solo na ya nga temile ya ole aso ai mal tato. Oh. Tala nga ya tolu tau aso alo ya le mo mai sumali sungali fo mai. O folofa ma fatalu fatu ili pai maulunga lei fifi so le sungal taitai mal sui taitai pai maulunga le tatu vaenga fa fai ya Samoa wo poto mai o le siwal nei anga fa mangwa lua
O le mātou sui, tātou sui. Ia tolong tau aso alo. Mātou lan komiti. Mātou le tu le ia le ana tau. Ia matau sa ili. Pinangalo le tātou tunu, le tātou palota, mo le tātou vaeng whai. Au tolong tau. Walu a tolong taimi. I le tau mo whainga o le tātou vaeng whai. E alai whalau i loa. O le mea lea. Lau sungal tai tai tui le epa. Au mai sau se leni mātonu ngataua. Lau whionga le sui tai tai. Au mai sau tupe masa o alo. Le ala il pule ma le tātou vaenga whai. O tau uma lewa uman whalau i loa e so alo. O tonu ngataua i lunga alo. O penga whai langi. Alo lo whamai. Alo whamai tātou siva. A inga o wō paanga. Ia. Alo lo whamai siva ngā whamanga lua. Whapenga whoi. Ia ni paanga le 685 radio. Ia o lo watu el tele o nisi whalau i loa. A e silsil mai whoi te iloa nei wha mai tu watu manuia so mai nei wha mai. Ia o mai ala wha mai tātou tupe. A mata siva ngā whamanga lua. Tolu afe lima selau ta ala. A tai whararo ia. Ia mai ia. Wāre tātou. Moe. Kale mea soalo. Tolo ngatau a soalo soeli tātai. Suka ni pamai. Wa soalo. Yo, ia. Maria. Kai wa tai tele tai le tu malo, tai lo sunga le fo mai soalo. Malo tau tua le tatu tunu. Ba kongo ala mawia ya, ta mo mo ko ka wa oi. Tai la ko fa. Ia lo sunga le fo mai. E tatu tofi o va fonti la taringa leusa. Ia fia mai lo taimi nei. So mai tu al fitarenga ya timu. Taftai. Ata lo fatu de. Ia o tatou ainga Hrpp nei fiafi. Ia. O le sui nei o va fonti. O fa manu lo ato lo tapo mai matu tu malo le na vel tsunami tala tu nafsi. Ia. O le pa ia maurunga foi o le lata fa ia le tau to fa iloina. Mala malama ia Samoa o le malu maunga malarunga fo malima vai tu lau. La foi la le tap yo a foi de singa ya so au tu loa malur vai fangalo a foi tu langa pe on fa long mai Atua e le se me pure ai so fo le Atua e to a file murel tai o le matou siva ya pe on fa ya tu ya langa la wala nga ma internet ala amata tu pele no sa ma fa fe tala de okay. Ja. O le pese. Te le fiesiva pe Samoa, fiesiva Hrpp. O le tatou siva na tatou uma.
Se tatou ngai yo yai, nga whanaro. Mai revi o le HRPP. Sa tali me whaman mole. Ia, o langa ko pese. HRPP. Ia, ia le pe mana ia moira taimi nei. Amon mole. Ele fa pe fa roina siva fiongai. Ia e fo le vanga le mole mana o mal pese le HRPP. Sa fa tasi e tuai. Ia le la sa atu le fionga talinga ia le usai. Fai ma le tato mafutanga mai au kilani HRPP au kilani. Ma le tai fono ia manwo. Sui tai fono a leota fui maono Miriamu. Le fai la tusi a nunu fasina ma le tupe a tarsanga ai rubutea. Ia mo mana o mai tal pese le la taatu. Ia el lato siva Samoa, el lato soswani se fulu afe tala. Fulu afe tala. Ia le la tava tasi atu ali. Sa anga le al fionga le informai. Ia matato siva fatasi ai. Kamol mole, faftai. Baaya manuia e upolo masavai. Ona o ngalue mafaavai. HRPP. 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 Samoa la o watu no upelele anganga. Sai au mai lo fa atu anga. Lau pati e alo famoni lava na si iti ama walunga lo tulanga. Ua numera tasi o Samoa. Ile Pacifica atoa. O aina si iti aina lo ingoa. The HRPP toi sauloa. O aina aulele ya yo tauranga. HRPP. O aina so o ayo awala. HRPP. O aina so o aile vai male pawa. HRPP. O aina saulo pie aile soi fuanga. HRPP. O aina soya saringa lunga awala la papa. HRPP. Le universite o aina aungaya. HRPP. O aina soya le tele o falea onga. HRPP. Saunila ie sau e te palo taile. HRPP. Oh my, ilau vai ma fa o fai. Ai fia sa lo so palo tamale foto sau e palo tamai. Ua e masani ia mato wanga. Ai faile fia ile tautala. Ele matele ini fola folanga. Ai o ngaluenga e moli maulava. Sila ilo malaiva alele. O pia ia ufale te tele. Feifo i o se taulanga vai tele. Tuana i masoi lumalaiva alo tele. O aina suia le tu awala. HRPP. Watofuta avale aile tele o tangata. HRPP. Wafata amale alu ile maumanga. HRPP. Wasefeo wai wa eleto ila. HRPP. Oina au maya TV ma telefoni. HRPP. Fai ngofie haina feso otai. HRPP. Male keipo e sawila lo ole sami. HRPP. E afe mafe merele ina fai ele. HRPP. Oh my, ilau vai nga fa upo fai. Ai fia sa olo so palo tamale foto sawe palo tamai.
tato Malea fetala iso o se pepe fo O aina paia le benisiona HRPP Loia o onga fua i whanaua onga HRPP Lea ua pola fo Ia moli atu atai tele tato sui, o le vaa fonti, ia le sunga li fo mai, ia to whai a le ausa, take na seri. Ia masi fo le tato au langolango, saporas mai au kilani, ia moli tato si walena u batu nei, whaftai tele, ia taimi nei, ia, mole, timu. Ia malolo sai, malolo lava le kawaka i ngai vai ngole fiafi. Ia mangaku ole a ngungua kuia fakingi o kausala ma malu o ngai aso. O malu fale akua, o malu o Samoa le o mai o ngapailango o ngai aso. Au mako mangaku mako ki whakulou o wale fio le vai ngawha upwhai sungar kei kai. Mai se foi le sui kei kai, kai ngange le komiki ma malu mau o lunga o sui kau vao le vaenga wha upwhai. Ia, ngai vaenga le aso. Ngaku lea, ia, o fingao lea la whawhiwhia. O ke whawhikai le whikalenga ia whai malo kika le ki ngā makua. Ua malo lo mai ko whinga pe o ngai ai li ngofole ku malo. A o lea ua ku mai lea vangoa. Ia mako ki kau vā iai ma sui o le mako ngu ma le ku malo. Ia o le ala leo le kula iaku le ava ma le whararo. Ia, so sa foku lava o au mau polu ngai ma Samoa i sae. Ia mangongo ma polima o ngi usila ma uskalia. Ia, o se sa foku fo i Amerika ma perkania. Ia o le kako usiva ngai. La ufkalenga fai malo. E makiva lo kuangange e lei ni kupe. Yoe, e kalo aku kako ngu afi o mai makala mai au. Kako whawhiwhia ngai e whiawhi. Ia mngu ke leingar kako mawhanga. Le afe ka langi usila. Ia makaini mako usiva. Wa uma kupe e lau i kako kusi kai lima fo. Ia wa uma i kupe Samoa. A mengi usila ia la makani kako wato. Whawhikai. Whawhikai kimu, whawhikai lau tofai. Ia, sauia. Allez.
Hey, hey, ho! Alo, vào tay chile, timu. Ayo le tu malo, vào tay phôi tato tau po au lei. Malo vào tay. Tay. Ya tay mi lei. Ya la fionga la na. Ya, tato sui mai sa fatsa no men mo sui mo tua. Ya, whaftai tele mo le wanoa. Au te tonua, tu lai ona le siwa nei tu mano. Malo sa fata, ia o sa fata le a inga. Au te tonu fo le a inga ole. A inga sa tu mfono le a inga maros. Au te tonu mao tatou le tonu le motane. La e tangafa o matu le a inga sa tu mfono le a inga maros. A matala le me, siwa matou tu malo. Ile li mafeta la. Ai, ai. Ia fe mai alo fionga fatua. Ya. Ali. Mai tala mai awe sa sai siva sa fata lau fionga, na lau fionga le sui pai pule, si lia o tatou vanga whauwhai, sa whata mamua mar whartua. Ia, taimi nei, tatou sui mai maunga tonu, tai e seu, tasi le sui malos. Ia, ia ile tali tonunga o le a mātou le o i pa ia ma mamalu o Samoa, mata mai lava le tai samasama o le tui manua, se pa ia le tai ula ulo na whanua, o le a mātou tau iana soli wasanga, e le angai le toi au whangaina le niwa mai au na tātulanga. Ai mātou te whātulo watu i lau o fionga le taitai, mai se foi le sui taitai o le tātou vaenga whai, pa ia man mamalu mawalunga i sui tau wā, ai mai se foi sa mo o poto le nei tūla le fiafi, mātou te tau tala i le awa ma le whaalalo. O mori le nganga whaaftai,
isia mātou tu mālo wa alu le nei aso whaau ngase whafoio. Ia, whatalofa atu fo i le pa ia man malu maulunga le mātou tu mālo vai monga tonu. O lo whafonga ma mai mua mai atu nu mau. Ia o lau tau sui pe nau tau sila fia. Whai asi te talavou. Ai sei, te tala pera o fomo tau tangitangai mai. Sei whaasino atu. O le sui mua lea na mua alu le ata i lunga o le Facebook. O le sui mua foi lea na mua tali ti ngā na la lafo mai. Ioi, sau atua tala te rei ropo whena whau mai ei. Au tau tangai mai, le ai ma se manua, le ai ma se maila. Ioi. Nao meo savili wha mai mau. Waste time. On mea mili. Patia! Hei! Ia, rewa mai ka vai maunga. E iai le ingoa ta whao, po le ingoa tau wala au i longa i langu o ke sawai. E ta o le mua au o le vai maunga. O hao le atali o le au pepe, o le ai ono, o le sewa muli, o le soi mai o i ngai o silfia. Ai se kau i ngā suafa o kou silfia leo kangakan ngei. Le makai mai le suafa saungia, mai safune. O le suafa tai malelangi mai sapali. O le suafa lua manvae mai sale longa. Ea o le suafa afoa mai lauli. A rea tau vae le suafa tai o le seu o mangiangi. Ai se o a inga o whafonga mai le Maota nei matunu mau. Ia lofa mai. La amata tato siva le afe lima serau tala. Ia ai whaalava mai o tau. Ali. Eu. Eu mai tama lupe. Eu. Tama. Ali. Aya. Ali, fafkai, mali, kai. Ali. Aftai. Ya, halo sa noa. Mo awal vai monga ia le lawo mai mo au sao tama sao. O le tu au nei malosi o faleta. La to fa mon lewa. Ua kau kopu le mea ngei.
kau ka mali le mele ngai. Ua kau fale upolu pe kesa ngai. Ua kau ka ngaka kulau mulingo ngai. Ole moa au kasi ngai ya Samoa fale aka. Ke kula ia kumulu whalolo. Bayange. La fiol. Ka maole. Ka kou. Ka ki whai. Le sunga ia kula epa. Ka ingange ia. Longa soali. Le fionga ia la wofo. Whapea kupu mai. Olo whapea nga. Alala aku i kua ngei. Oe o lea la kau wā. Awase mangio Samoa. Mo akai au. E pōpō le kala laua. Te kula iaku o ngau. Whawhiawhianga wā se mangio le whaki ngei. O lea, waianga le mamalu. Samoa wa pōko le kemi ngei. Ke wala aua kuai. Vai moso. Moa moa. Loko pā. Singa bonga. Alafua. Kua efu. Le pea. E le aingi kupe le laua. E ngau i langa ako. Aole mamalu lea o kupu ia mae. O lo whapeo ngā lango inga mangu le laua. O lea la mo oisonga sao le whiwhi. A maka le siva wharakakasi se fulu wafe ka la. Baya! Tama lelele. Eu. Tama oi, ya tama. Ola mo kasao la ya. Mela ya tama mo tasao. Ako le lo po amu ai sia uri ye vai. Ay, la. Yo. Eu,
Hei hei. Alo vào chay, đào cho phan vào chua. Nếu à mà luôn phải miền phai. Ơi, ia pisa ka ko lele ngi. Ia voi sau sula. Le voi la sau sula fa mai ia o mai lele ai o mana fai fa snonga ele ni tau faleta. Ia la ele mo mana ole. Ta mo le lava le voi sei kau. Fai sa marasino te mate tai mo le fionga sui tai. Ia ale ala to fa fonga mai me alo fale. Ole me alofa mai le tato Melbourne Hrpp supporters. Ia ole tai fono o te lenga lufu po sineva peilua. Ole sui tai fono asiata ki tiona. Fai lau tusi ana ka vis. Ia male teu tupe e moli o se umanu mauat. Ia ole mol manao ia sa atu le afionga tai ma sui tai la to me alofa lewa. Le man tau au mai le fa popo mai le so lima sfulu wafe tala lima sfulu wafe tala ya sai dia le la sa atu le fe ngal tai ma sui tai ya mo le 12 tai tele ya amese e la tau lang malosi ta to komiti ya fiu cho felice le fe ngal le fe pule tanwa ya masanga rico malo le so ngal fe au ya poa am tonai para nai tu funga take Vincent Osa, ia mar tō tele lava o tō wha maruru atu. Ia o le mwhai an tō lau tō tele tō suafa. Ia moli atu whawhtai tele. Ia le me alofo tō tau aina. Limas fulu afe tā la. Whawhtai, tato pesi. E ano lewa tāsanga papitoa mai ia e Melbourne au te sa atu. Ana ua tau sila mai. Te tu loa, pona iwia, ua iwa sifuru tau sanga le matua. Ua whainga tāna tu e sa. Alela, ale au sa atu i lunga lunga whoa. E ne te wali loa mai ia, lela la au sa atu i lunga lunga whoa. Ona ua tele sele ni lea. Ana se fa pe mai o te tolo. O te sa tolo, o te sa tolo tuai. A fai atu lunga i tua lau ia o fa le me whenga luenga. Le ma losi ua lotu. Ia, manu tele tatu fiaf. Whautai, kai. Sato pese. Isau ia tau. Renata ula ole afo i o ua mariela ufa alo ole a ofo i ua mariete umalo. Yo. Tu mai tato lunga foi koe. Tu mai lunga tato e. Ma sai so ka ko vai. Yo. What? Yo. Ale.
Malo whaftai. Ia mai asula sui matua o le tātou whaftanga le whionga kulia pupu. Ni man manu sauni mai oi tua sula whaman mole. Te tulai mo nganga whalo alo e. So tui nai le mawalunga ma le mamalu o saunei. Pio lau whionga le teitai. Le swai lau whionga le sui teitai. Ia mese le a whio pai pule whaorioli o le tātou vaenga whauwhai. Tupu foi mai e o le atunu a Fia I Petesa nei. I whatalo whatfoi pai o Samoa lo matamata mai upenga tawhailangi. Ea ona o lea ua o mai le siva le nei e le vaimonga numeritasi. Mai ai fusi ma whanua tanu o laloteo o le malai o whautu ngā tangi o tumbua. Ni niva mapuni a la waa. Pili o ua whatolo mwhatpoiva. O lea o le a whaile tatu siva. Peo na saunoa le sunga I le whailau tusi. O ele nei. Ia o le whato a sautanga tai pule le ele nei. E pule ana ia le tupe a mataila na siva. E lua afe ono lea. E pule ana ia ia le aso. Lua afe a mataila siva vai monga no meratas. Balo falo al lava. Ave o markupe nga mai le kumaro. Ei, ave mai ai. Kai lau whionga. Tuna. Ia, kia maia. Pale mai la kofa taiao. Ia, taiao. Oro taimili nei. Ia, le fua kule. Man so mai on taiao na anu. O te tautala ma le ava. Man manu pia mai a taiao. Ona o au nei. O le sui tau wā pito I sili o na la ititi o le vaenga whai. Sio mai tu malo. Ma le afionga I a whaangase a li I whiangia. A le ipata I tu pa I lalo. E fio le tui atua na whaanofo nofo. E a fio a lalai malae o sa o whetalai. Le ali o le itu ma le tane o le itu. Pulen ta I lalo vi ma malae fono. Ma le mamalu I a sale au mua. Ari ie matama ita ia onga sa o onga le korisio sa nele a o whainga luenga I le korisio sa nele mo le valu tausanga. Ari ie matama ita ina onga le korisio sa moa o whaia onga ai mo le tolu tausanga. Ari ie matama ita ina whau mai le universite a wao sa moa sa o whaia onga ai I le se fulu ma le ono tausanga. Ua tu ua. Ona o loo fia tautua I le tātou atunu. Ta fia wa a ie I le laulau ngeno ma le laulu emo. Ta fia wa a ie I le lauti ata ma le lau whai sa.
Ta fia va ia i le masina o atoa ma le masina o whanoloa. Ta fia va ia i lo alofa tu la i le so e ala i le wha moe moe. O te whaafetai le komiti whaafoi. Ua tuai ana a mata tātou tausala. Ua taulia ai le whātanga talo sa o se e iai le maketi tai au nei. Ua mau ai le lua afe tāla e a mata ai la u tausala. Manuia le wha moe moe o le vaenga whai. Manuia Samoa. Sawia, pia mai ama tala mai ao. Alo ma whanau mai la taua. Tu matia i ngā ruenga o ngā ruenga tai au. Pia mai au. Yo, yo, yo. Alo whaftai, tai te iau. Ali mani manu, ea, wala watu o lo avanoa ni nei. Tu ma lo ala tau e sifo. Alo whaftai te iau, mo sasanga nei aso. Tai lo sunga le li o fomai. So mo yei, ia te mai a selu, to fai a selu pe uma, ia ma le whionga fulsia, pe a mai a tatu siva lea. Ia, whaktai mo lea manoa. Ia o tau sila fia ko ela la tau ei o le mea ngoto ele la, e mamao. Ia, ai pawai o tau le lea toa lua, lena sao mea nei le va. Leo mai e whai matau siva, ia e tala siva, ala tau e sifo lima ke tala whaktai. Ea, pia mai a matala mai ao, ala tau e sifo. Tato mo tele i sala fai, lango lango le, sa ngā ni marmanu.
lea sa tai tele fionga le. Tau tupe. Ala tato wang fau fai. Ia la fionga tama tai fai pule ali manu. Ia selu ia lewo. Ala so mai lava selu. La fionga fulsia ia mana fionga ia mai. Le mo tolu le tato mai tu salenga. Ia ma palau mo mo ia la to so mai lava tolu le fa mo le lava. Aftai. Whanoi mua so mātou tūlanga le pau o le man. Wā le atua rumā, ma le atua tua, whapea le paia o sao. Tari tonu o lea wa uma o na whaausu so linga ma asa o lau whanua o le tuifiti. Wā le au tele, ma le mapu e pue o le whamoe moe. Le leo le langona, o le ale o salinga tasi le baenga, ai o le a turi mita ngau, le whamoe moe o na o wame le po. Ia na whapea lea. E whale mika ko me whaai. Ia, whamanulu fo i nisi o toto. A wale amana ia le meo le pola motu tua. Ali. Ka o le. Ia i upole atunu o le lamalama tua pola. I te ia o tatia vai ane le pau o le tatou au fia. Ia me popole ai fua i me vai. Ia, ai. O le sui nei o salenga tasi seru le tore upen seru. E nofo i le malai ingoa o malai fia. Ma iri. O le malai lea. E so o tanga o ma i ai Samoa. Ma i ai manua tele. E pa ia salafai. O lo noinga la, o le sui lea, o le sui a Samoa. O le mele au te walau atu, le atu ma, le atu ma le mamalu au fia. Le alama i meo i lau tanga, wha mole, na o le wha feonu se lau lea o umo, Felicity e a mata si va seno. Ya pa iae, sumai am talamai ao. Mai se atunu e mau, ya o lau tau sui lea mo le fono o lo manai nei pe a uma le whainga palota. Alo mai. Aftai. Sawia. Hey, ho, sei toi pati mai, ea, malo lava fa tai selu. Ea, o le a tatu se atu i le sunga ia fursia.
Ia, whaafitai mo rea mdoa. Mana tu fo iwa, wa vivera fala. Ai o le manu fo tatou taimi lana lele, tai tatou whamoe la so leo. Whamaru lua tuai o la ata oto apa i o raua umana pai o whanua e. Sura e presidente ma isi o sui nei, vai ngore a fifi. Ai o le sui nei o parauri sifo o numero tas. Ia. O te iloa o le sui nei siri atu na mativa. O le nofo a ingan po le o sui whaoli lea ua. Tā pena mo le tātou whamoe. E pūngo bo o foi le mea sa wai sui. Ia ai o te whawhitai nea wanoa tāua. O te iloa oa. O le ao maua foi e se o tūmaro. Walau ni sifo numera bua. Ia le anganga. O le manatu mai i le whamoe lea fiafi. Awa. O lea ua umano tau atua. Le whamoe mo se tai tūmaro. Pete le lafo mai fo se leni a e tisi a te au. Walawa matatoe na. Tōra upurou i au tau pe a tau rangorangoina ro tau sui. Ia maa tau atu tatou. Au fia nei vaenga na fia fi. Au ani o tatou whamawhaina vaenga ia pe ona maua le so. Ia sao au tau. Pa tatou te amana ia roa. Mate fo i tatou whamoe moe. Ai tatou te tiro pere ngā ruenga ale. Ale a risi le tani la fiafi. Ia, e tani a mate ai mea rai tani ai. Ai tatou whamoe moe le ri. E a mai ai le ri le kari. E whai fo tatou whamoe moe. Wa sila fia le atua. Le vaenga whao ku whai e tausia le tatou maro. Ia manuia sa unia tu mo whai ngā parota. Manuia tatou tausala le fiafi. So i fua mai manuia. Alo, tai. Ia, taro pese. Wa bae ana. Pe taro pese. O lea ua umana wha mau. Te tasi of sosani tatu wha moe ono afi. Ia male lua afe le la wha popo iai. E tu sai male wha moe le fiafi. Alo, tai. O lea fo iwa toi wha popo mai le lua se lau tā la. Mo le sia malavalea mai a tole foa mai Australia ia whapopo le valu afe lua se lau tala ma talsiva. Alo, tai. Ia, alwaia. Eu. Valier. Hey, ho! Alo, whaftai. Aftai. Ia, sa, vai.
ele choe tau ale ia le pa ia o le tupua ma le Maota o Sasao. O pa ia o Samoa, pa ia o popo le pae le choe solo. I le mawhai e se upo tapu ia na choe au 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 tau sa mawhai ngata. Ta oto wha maene. Pa ia o Samoa, lau o fionga le taitai, lau o fionga le tuila epa. Sunga le sui taitai, wha pere lau lau. Mai sa sui wha olioli o le malo fou. Le malo fou, le pae inga fou, le tau pipi. Sa au ni e tulai mai. Ta po ia tuale ni tue ad. A wa tasi le tu malo. O le alu le fionga ia mai. Wa tasi le talunga le tu malo sa le ngalua le paia o le fio matau tia mai ngau poto poto. Mai sa le mamalu le ala taua. Avel fatu tuanga i le fionga, i le lala Maota le fionga ia mai. Ya, o le sui lea. O le whaingo fia i o le matau tu malo na le soru anu. Ya, o ave o ma le langolango i le fionga ia mai. Le fionga, mai se pati mo le fionga le komit tu mau. Fionga ia mai, i filinga le kale sia me tisi. I lana konferenisi na mawai atu nei, ua fili ai le laulau le komit tu mau. O le fionga ia mai, o le fionga lava ia whamuina. Wa le paia o le sumalo palau di tolu. Ia le paia wa ia le fiore o lupo au, fa pe whamuina mta pau. Ma le whale polu, me lea. E wala watu ma le whaaloalo le paia o nei Maota. Toi tau whanua le mali atoa. Lo au ma te lea, e moni lava le fionga ia mo le mato tumalo. A lea tau te papano. Alo lo fa mai o le tatou. Siva le rei, Samoa o poto. A tala o tatou ngafa tatou te Samoa le oi, tatou te whaumuina uma. O le siva le rei, le fionga ia ma o le amata le siva, i le lua afe tala. Hello, Faftai. Ja, Almaya, dat is de beste. Faftai. Ja. Afje Almaya, met Almaya. Ja, Almaya, kom niet toe. Faftai. Allez. Hey ho. Faftai le fionga ko bitu mau. Le fionga mai e o e lava le o sui mau tinoa wa na we. Manu malo. Faftai tele lava. Sa ang palia tu malo. Faftai ta poi. Ai o sa vai fa sa o le ska poi le fe melankala TV. Ko musa fa yaku ya faftai lava. Ya. O nisi ne foai leo tau no mai o foai nei mai alo ma whanau o tau filau e ti alisana mo Honourable Tila Epa Dr. Sailele Maliningoi mo Honourable Lau Wofo for no toi Pierre Meredith ma le vaenga whau pufai ale i TPP e tolu wafe ta la o le foai mai a ngā toloai a matanga kinlo mo vai lua sene sa mau ma whaumuina o papo e lua afe ta la Alofa mai foi ngā tolo ai a matanga mo sui tau wāta mai tai umale TPP
e tasi le afe tā la whaapatai. Ia o lesi me alofa lea au atama to fai ono ma le faletua mai Sydney Australia mo le tai Sydney mo le Hrpp tasi le afe tala ia fai me alofa mai le sunga nu ese Paula Banks mo fanga seli tasi se lau tala mo taiao tasi se lau tala mai New Zealand ia o le me alofa lea mai au elua taito Samuelu wala mai mo awelua fatialofa a sailele mo le ngoi tasi le afe tala o le me alofa mai Australia me pone mai Jacinta manuma mai Australia ia ta wala mai mo le fionga ya mo le Hrpp 5 se lau tala ia le la tuatu i show watari le tisilia ia fa tai mo le no we are no fa poi li al sa kupu ya pa ia malu ge ya fi por ge ka ya ngali malua ya e Tausala fo i male ava e tawai Tausala fo i manga tete ta tonu au pa ia o Samoa le atu tofi pa ia tauto lava o se alau ai ole tula ia fo i male ya nga fa alo ya ole sivan ne e tawai ia le mātou te mai a Salafata Pinati. O te tala tonu o Sala leo whae ele sofa lea o le whaipule malo o lo manu malo ele i whaia ina lava. Mase pati. Leanga o le ma uatala i upenga te whailangi. Whamea le lango Sala le si pati le mumu ya le wa ta wa tol fa ya ba ya se mana fa mtalanga ai bala awa te foi le pa ya fa le valu ma le fa spulu ya o le tato si valea muli le asalai toni ela na ba ai le tato pati ya na bala au mai to ina ya ni to fisiligia pe to fisilipo ai nei te malo me ule te utala o tuala le fe taito na kasone le nei ya e mate no fo Malaysia fine ya le fine pito i au le ya le sala o ke mo ya ai no bala o to ina e te tala na si vale lima fe ya ko ya o le o faile fai ungal faiaba ya ola fa se fulu afel macho siba vai se pat ai alo mai baguia na dok aftai ya sunga fa ya va lei numero tasi se fulu afel tala sa sai kai lo fionga sala ya eu amo eu oh ele ale aftai lo fionga tamatai fo mai lo fionga sala ya amese lo to fal fe wa vele o ma suyo ka to mama tua
Ia e manatua e foi le tatou tina ia pesta. Ia o whailangi le whaulonga. Ia e manatua le tatou tausala online taluai. Ia e whautai tele. E o whionga sala manofo alo. Ia e le tau nango pe le tatou vanga whawhai. Ia o taimi nei. Ia toi. O le sausanuanga au whangalilo tatou. E le toi o se tala patuia ana I pa ia o le aso le nei. O le ua malu tau e Petesa. O le Maota o le utu ngā vai e mapu ia ie fia mawal suaswana. O le sui whao riori nei o ana alofi no mantas. O whangarilo, wha manu le mamiaro pati o ria. Ia o le tamaitai e, masalo le sui tamaitai pitisiri leo na laititi. So e au le lei o le paya inga nei tau nei. Ia o le alo, le mamiaro pati, waria, ia ma le tina, ia ma iaba e risa, ia mai la ingo, lona inga I whale asimu, ua le fio le whalu tolu, mesa la ingo sa tuala, ia, wa ia le taulangi, ia ma le mamalu la ingo ma vainga, ia, lea e, pala ua tuai ma le whalu alo, fia lava o iai ni tau ainga I, le whanga ma whale se la, o mata auti le whanga, o fale asi ua ana lofi tasi le lua ma le tolu ma le pa ia o mai e langolango le tatou siva ma le paralo tatala le tatou siva I le lua afe tala ma le paralo Aftai. Mau. Jangan berjawab. Wala watu man falalo la go fa poniu ya mali maya wala fio tala sa ngale sinaya fa malo ya ele kar ku mo ore ale ko ngai puo le ngalo le li ore ku ele ko ya fanga fo de la u ma ya ka kulanga e kausi o ma ko fa klo pa ia ma u mo Petesa ya fa klo fo pa ia o Samoa ro mai mo fa fonga mai lu mo ka ku online au au ke le so io le fa mo ka ko vai mo fa ku fai ai sa mo fo mo fa ka ka ya ngole siva lea ele o se siva se sui ka va
O le siva lea, ia o le siva ale malolo mangu malo pe o ka ua i sui. Le fionga ia fai malo toa. A fai la o whaafonga mai se sa foku o se mangase si o mako ngu i le au wā o i moso o le siva lea fai malo. A fai foi o iai se si o ngā o ngā iai le lo makua le kulou a avea mamini ska o kako fai ngā malo ia whaali lau langu langu. Wha se fulu kausanga o malue i kako le kio a fai ngā o ngā le kio al kako ua kungu whaali i lau langu langu. O le wala ia o lea wa la kakala le saanga lea ia ua ngā le 5 afe ka la ana ngā ka whaeroana. Hei, hei, ho. A mai alo kui lama kai lo fionga. Hei malo toa. Ia malo wa tai. Manu malo manu malo wa tai ye walo vane swafa. Pa ia le tu malo. Ia male ainga ali. Ia malo wa tai. Ia kuloma. A mai alo kui lama so ma lo folasa. A mole ia so mai tu a seberi. Mori lava. Ai kire koe a sa inga le loko sami ula ula. Mo uongo o whakulou. Leo fio aku le poe. Kai o le malo o kako vaino whau whai. Ai mai se le sui kai. Mai mamalo le vaino whau whai le tapipi. E mo uongo mako whapai aku le mako i pumaro.
Le pai o la ngafa malalu ngofo. Mai ka wanga sese ya fale alili. Sale lua o kasi wawai makauku kafa malai malu sakalo masapungawa walala I kue fio ke no pe o la lagi ai mai se samongi o le asasa ku kama farau ko kama na falele o war falanga mai Samoa lu mga yei ya o kama o bang Samoa ele ya se ku malo fa ese upu nga fala ni ya wa ka fia fala ni fua aisha o le kama o bang Samoa sawia o le kala o le ngesiwa e ko wa fe kala ya kai ya dimaya tamal man Samoa ko se fala ni ya I want a piece of living hey, hey, ho. Tai lo fiona tu loma. Ia na, e vini ale mo pa malo, ai ale malo. E vini ia e suporo. Pa tai lava. Hai. Ia. La ro frasa. Se veli, la ro frasa. O lo le vo e pasro. Le toi falo ina le falo wa pa ia tala ka o Samoa le wa mai ona la lafo ai le fautanga o le to o ne yaso a o tulanga o ne yaso ma le ka fonga le ofia o samato falo lo o bumoni o Samoa le lau pura e fa pa ia mata e le o ye se tala sa so mua mainga a o le fio mai o to faono le tamatu mua e atoa ia lufi e atoa ia lumenga e atoa ia va pipi malie mal vai toi lau wa atoa tu mua atoa fio mai tra tatasi ya masuinga malia o tama malosi na yesia le manga le toa o im savat yo ya le ngata ilea o pai ma wolunga ya sa so mua mainga le fa tanga tu o lo tau lo na pola la lo nga fofo o le toto o lo nga fofo ya mai so nei tu malo se ya mai le tama le faisana tau tua pai ma wolunga o Samoa mai so tato va nga fai la fionga ya faiva la o folasa lo ke waina lo man vai ma suinga mali mai na fionga o sumu ole o favo ya asi mai pai ele ai na tau ana ai mai se foi o so alo i motele sala fai o na tau ai nga uma lo to tono le malu nei ai mai se fa fonga tapo ai mai o Samoa fia ya tunu mamau le ora sa sala to sui tau ba i lalo le fu ale tau pipi
o le atatala le saasaanga le fionga ia laulau fulasa i le 5 afe tala. Whaalona. Kai lava. Kai, sebe. E va tai lo fionga, tato sui lo siomu, sui manu lo siomu. Aftai lo forasa. Ea. Afkai, o ke ofo, o siva se foi ko wako ko paloka ia. Ai ava. Ea, kam fai ka ko sui. Ya, natural ya tau ia fa mai no tai roto sa ma fa ngata nei a fifi. Anele su mai o te sili, ia fa pe foi le sui tai ma le malu ma fa fire Hrpp. Ia a le ava no nei wa tu ina mai. O le sau noanga ni nei ale talainga ia seve ali tau lalo. O le sui tau va mai ana lofi numero fa. A mata mai I e tenofo ia se ia pa ia le fasto tai. O le talainga ia seve ia mai le no leo fasto tai. Ia o ina le tau va mai e seve le ana lofi numero fa. Ia fa pe foi fetalainga ia fiso le ngai fainata ia palauli malona tu ia o ilato un malava e sila fiale talainga ia seve ia le sui pito lai titi foi leo tama lo tafutuli nei I le tata uvaenga fa ufai ia a lo fa mai ma so mai o le sivo le nei ia seve ali I taulalo mai fasto tai a ana lofi numero fa ma le nganga fa lo fa tai a mata le matu siva I le lua afeta la. Ya, fia maya. Hai. Ana numero fata no tumalo. Yo na severi, okay? Soy la lo, palos Nando de chumbalo, oilalo, aholo na malosi, chumbao se yo eleoche, ele ayose, ele lola gui, lo malo si dice. Yo. Couple.
Jacob. E vale kako au kupe fa mole lava a ma popo mai fa tai lava lo fioma se veli ia sui manosi maltato tu malo ana no fa tem lei ia lo teranga vau o se muli ia Alo, afkai mo ya mo lo klenga leala. Le ko umanga. Fai ma fa ka u wale klenga ya ngal vau. O le mo kasi yake a wala usa fe ak sa ma fa kalanga ala sa u sa sa. O pa ya de po e ko ko fai lo inga. Le o ka o ko sa la wo. A le so mo lo kule ya. Ia siva ke ya. Angangai bawa mumila lua oleh amaka. Pawalon buang au kasih ya sampai ya ko. Ngau le ku malon gei. Wala wa ku lai lau fa kanga ngal wao po lau. Fio nga foi mkai ya. Fio mai ngasa sa e yuli ka ko. Ku malo balanga fa la amaka si ba li maafe. Amaka ngabe hafkai. Hafkai semul ya sawia. Ya fatu lo wai le pa ia male mamalu wa fia fatai fitalai nga se wa muli leo wa mua fitalai e tisolini fia ia ai o te tatalo atu po ai lava se tu o tane nga e maunga numela mua o i te tonu o le nei manu ia o mai umani sene o te toia ale lo famai e mamao lava sa vai e sa waito sui tau vaa o te tatalo atu foi e iai nei fai pule na o onga i te tonu o potu a onga iai longa na iai se au ngao nei fai a onga nai mātua foi o tō walo pe a fai na iai se au ngao au onga ia lo famai le tato soa o le a mata le soa nganga e maunga nume le lua i le fitu afe tā la a tai Fionga tamatai fai pule, e lau talenga aluvao, leota, mataia, velma, ma alo whaftai, kai lau talenga sewa muli, an paia le tu malo, ia, taimil nei, lau sunga na luenga. Koe ki ki asa.
O leo ruenga o le leo sunga. Lau kalainga kukas. Ya, le la usao. O lo kule aku malanga nga whāro alo. O ni uapu ai o whaiva whaaui. Le ia tawar sa. O pa ia mai sa e te i o e tifo. I le koe au kalainga. Nanga leo ruenga i le kai koka. A le nganga ia o le so. O pa ia ma walunga wa fion mauka ngei. Ia, e le koe au kalainga. Ku mau ai o le whamau. A o le kako siva ngei. A whai o whafonga mai. O ka kou a ingai Alaska, Tino, Christy mal whanau. Whapea foi kua whawhinge mauso. Ia Melika, Hawaii. Whapea foi. Wa New Zealand kuila. Ai a Australia. O le siva ngei a loko sui kau wā. O loko a wanga. Whapea foi pa ia ka kou kumalo. A wale su la au whausia e a koa iei a anga. Su kang wasa. Whapea foi le fio kai malie. Le pa ia ma walunga ia a wā ia le alori. Whapea foi ma le whale anga. Pa malu mai oi leo nguenga kumua lau. Kalinga le mga ngfoa. Ko iwa whapea foi la o whainga. O pa ia ngā waka ko kumalo. O whapea lea so mako leo. Pa maluru waku. Wa umi wa kuainga o wo mai. O ngei le so. O laifa iai le whaalau roa. Ale vaenga whai o fast. Ilo kumalo. Sa o kau whanongolongo la. A lau whanongo aku. E le upu foi le whai computer. Nga le kata mal paste. A mea le whai ongo i somako kumalo. Nga le kata kuamba pasi. Kata kuma pasi wa umanga. Sa umo i elo ka kamaka i kai maluang whai. Melea, awal popole. Awal popole ngā mea. La sila le kua. O ia o i ele moni. Mal monu. Papelea se leo. I wapu ai o whaiwa. Kako kumalo sunga la ufautia kang wata. Wala uaku man whaaloalo whapea foi le fionga ia fua lau koro lau lei. Moana pepe fruen. A fio mai e sau ngoa e whafu. Le lei kako siva le so. Mako kala lea a makar kako siva. Ai o kuwhawhinge mauso. Walo ua inga. I le sifuru afe kala. Ea whawtai patpati mai. Kau kalainga le luenga. Kai talainga tutas. Se folu afe tala. Deve escoltar chofia mai no fuari. E la sua cambasa. La veia. Le mariu. Ya, kako suya. Eu. Vale. Hey.
Alo, vào chơi, đây. Đây vào cho au si vale to chichi au mal chơi mi. Pa fi fi ta cho si vale mai I falata. Ya, e mai ya. La o fionga. Pesta sama lagi. Ya, au lau. Pasaleanga numero 5. Ya, le sui si nia. Ta cho va fa fai. Mole atu fa malo ma fa tai. Ma malo le, ka tu ma fanga le ne fiat. Ya mole foi fa tai lo fionga tai tai male. Fionga foi su tai tai. E fa pe foi le ma o lu mo ta tu va fa fai. Ai o manatu. E fia fai lo la tiki aso tu malo. La ngai tu la ngai sa le tu malo le nei e tamo e su le nei. O le tumalone o fasaleanga numero 5. E lua a inga lea e tausia. O le a inga sa tuala. Ma le a inga sa pesta. A o le fatulanga al paia movalunga le a inga sa pesta. A mata kulava sale aula se tau sa funda. Hapena foi le a inga sa tuala. A matatu la insa tuala I fasale ama. E tele la au le vao. Tele voi taimi o te whakamala malama ai le usunga mne te stata malelangi tono lo tu malo pule ono se la fai. O le se sango le suafa, tu lo le suafa pesta. O le pesta le I funga seu mai pua pua. E lua a inga ngata tausia. O le malusi anga ngare tofi le nei. Langa ainga sa tuala tama. Ainga sa ainga sa tuala tina. Ainga sa pesta tama. O le mafu anga le na tulanga ese la. A wala na o mai fasale anga. Ona o uia le sido na le tiki ile fa nau le nei. Da fai e tofira. Sawo no. Malang sa tuala fasale anga. O le belea, le paiae o lo tumalo, o lo papa au, I yat nuba mau. Ya, e leje stai. Yo le lope, to pa volo tengi to ti va ai mai e no to sui. Yo a matamai, su tumalo pele, ya ngai nano. Ya, ai mai se ia so lu pele la mandewa, sakalanga o besta, o le mata feo vo. Yo e matua tu ia matafeo lea matafeo ria la yo ia e fa pe foi so duri po poa o le nu le pele ia ja ona wa o ngai nei ti fa mama si mel nei no wa o ngai nei pia nei ai te ila to sau so tamai to va tu au le afe se lau fix full Ua vai se utina. Ua vai se utina. O leu pala lea se utina I lona nuku. E te ua ai I lona nuku na whana ua I kuapua. E le te ua I o le nuku o se utama. Yo ona e mati va se onga aina. Yo la va fonga me se onu. A tonu voi o le mea Ele so na fai nelo matua le nei. Ona e tele lava na matua tua ma matu watches for le ai no so matama. Ale nga fa fitai a cha. Wa nga I matu e tau tua so matu no ma so matu tu malo. Mele ta tu malo. Ya, o le tato fa via fiamma le nei, a te talo atu. Yo o te talo atu to tasi asio to fine pele a te o le ola. Ya, so to fine pele te ei fua fa longo mai. Ya, o le ta fa via fiamma le nei, ma tio tato tu malo. Ya, yo pa inga umbalava. A me se lo pa inga il marotele o America. A falo molongo mai o e so to rua. Ya, mo que la voleu no foto tasi nei. Yo. A o te pole. Yo.
So mai oi ma le whanau ma le ainga tātou siwa ne la whai. Yo ko ainga i Australia ma New Zealand. Ia o le tātou whawhia whianga le nei. O usunga al tu ianga tamalangi e se fulu. O le whapelea. O le mela foi na la whai ni siwa le pesta lea e tala noa atu. Se fulu afi tala. Lo whano lapu. Ya. Ele atala tamaloa la kawa. Kutua pamene. Afia mai atala mai au. Sui fasalanga lima. Mr. Rebel by phone. Hey, hey. Yo. Hello, fool. Lau talenga te wanga, mo lau whionga tuala, ia, mo le namlango le tātou whapa mo le soa, mai se pa ia I tū malo, mahinga, whaftai tele, mo tātou ia sui whaole le tā pipi, mo le ono sai mai ua, o le wana, tātou whapa mo o tonu ai nisi o fia, ia, o le fo ia le tai tātou siva ia mai whafu, o le fia ho ia whasolonga, la foi fatali mai la tau tatu no sa le tatu e ona fa moi tu sa pe ao ka ko ngi yo ka ko e ona fa moi awal presa inga mai no po la ka o awele masaki bol presa awa rofa o sai ka ko sai e o kula no tai mi fa moi e ka ko sai ka ko e ona fa moi ole se ka fa solo la foi fatali mai ka ko ainga o ka ko mafka ka fa o le na vividi me kia o la ke be a ma fa ya ko la ko si sa mo la fa la ko papa kiu makapu ai mai o le ala fa mole manu tatu o le fo kalo i tamata tai ma su tai ono sai ta lunga la o tatu po ai sei fai e malia ma e ale ka ko aso ka fa moi ya basta ta pat na o tatu a kuka a mai alo tatu pancake ngai falai fa sauro ia tai mi lei ia e tatu au siva le au sauri le tatu siva Pepe ya ole be si ba ka maki ole ka pe on sa il mai ka fio ka ko aso ka kare o ole sa pati ta mata sulua a fa ye sa uni malta to siba ya bala o sulua ile da to far foi so alko sa ya foi maya kalmayao to kai mingai ama ai foi ya sauli mai ko tola oli fa mo le lawa alo ia fatalo fatu le pa io tato maftanga ne fiafi le orta we ole sumo le tai su te tai ai me se foi le manu su to va o tato ia o le fue per inizio del vaga tu filau
o le sui tau vao sa ngā wha. Ke a wha ngei ai vili aku le telefongi wha pea o le ala le o vili koe wha mako ako me le komiki o le Tausala lai. Ai vili aku se kasi o ko inga maku o le mako ngu wha mai fue o rea kongu. O le sa wha i mai fongo o le ngu le whai. O le me whai. Ko lo le fongo ai wha sa wha. Ia, o le ala na le asu o kako o sa wai loa ma le whakala ko inga. E alu i o e whai ko Tausala lai. A ma lo le Hrpp faya ku le pa mo fon ko e fa ka ma wala sa ni mo ka ka ya ni sa e la wa o le mga o ma ko inga ke ka ya ko mo sa fa ma mai ma le me alo fa ma ka la siva ko lu fa ya ma ka ila u si sa mo ku le sa fa fa ya ne ta ya kai ya kalau so sa le mo ko mu fa mai ya ko inga fa ya lo au ma para o dia sa le ko ma sanga yo me la ko ka ko siva para ngang fa ralu Ale, asai, kai. Hei, hei, ho! Alo whaftai, malo le fue. Ia, tato whasolo atu tato motu i sawai, mo tele sa la whai, tato sui tamaitai atu mele, e au tau nu mai. Ia. Talo falava, sofa man malo, lo tato wali iyo. Faola, ya. Hey, hey! Hey, hey! Faola, mele me po kau off ia o pa ia mamado la le o yes sala le fai malapo le au ona ia o le sui le nei o le komiti le tau sui tau wā mai ngā ngai fo mga mua tu mele tau fo taina Yele Schmidt ia o le a mataina le siva tu mele le lima afe tala ia wala au malava Samoa Atua ia whapeona i ele tōna ngā sua, mo le atu le ganga whawhatai, a i ngā uma, i whafo, lo whapeona whafo mai, ia o i e loa i le, e i utaia moni, o lo ngā sua, ia, fo i vi inga man whawhatai le tua, whamanuia mai le tua. Alo whawhatai, ia. Ale. Eu.
Hei, hei, ho, malo whaftai tu mele, ea, mali pai ole, tātou noi sa fotu. Mea lau whianga, tola, e maia. Ea mais pati mana whianga whaftai tele lama tu mele, pai ole su malo, male ainga whaftai. Taimi nei, ea, whafia mai la whianga ea tuala. E ai mongongo whakulou I peke sa ngei, a ole sifa re ngei a salanga kolo. I pai le vale ia palam salanga lako oi a ke vanga mai whale na malu sa muyanga. O sanganga mua, sanganga lua, sanganga kolo, sanganga wha. O le kumaro lea mo kukupongi ai, le whia kurau lea, le foi lea mawala pepe lea, ai makai sanganga kolo. Ngai la kai ao ele fango kamu mai le ava ya sa fai foi nga venga wa fa kinga mo le ava la yu ka le ao nga na fa le o ai ngai kai ao mai ka wa foi le sa mo va foi le siva a pescale vai fo ya sa se fulu so ngal kuyanga ma fuanga le so va feire le coupe a pesca a o kupul fara velade ngal ko di marfanga wal kuya ngo ke makua ul makua kuala piko sala vui makafeo yem lo ko fingo salmasinga pangare ya ngale lima firsiva sa kuala ya o wai me fale ula sa ngomua sa ngakol sa ngafa ya ka ko sival ngai ding sa kuala kamal prese dai fala ngilang Yo, mare. Pia mai ama, tera mai au, sa.
la fale ai mulia ai. Oh yeah. Now the only twala tak kope. Oh, kamu yai. Kalisia. Yo. Masain lang, ya faftai, ya faftai tele, soala, ya manuia lo walatu, jatuh fam moy, ya taimin leng, ya fionga Tausala, ya ucapen nama ile, sudah macam ya Tausala masalah fai, ya oleh orang cari le fionga, suyo. Ana ya ai tau ana melatu tam ya fio mai tolta ya lupe matsila lavea ya ngan mana ya mai suafa ya mai foi fartua ya se foi va por la fio ngan ta funua ya pula ya lo tai min nei ya mai ya lo fio mai ele foi pole. Ya, mas patsi mo le sunga ni. Kasi sui sini al kato ba fai. Ja, faftai le. Nou fionga le autustus. Sau fia fa pe wa ngano ya le sunga le autustus. Ya mana ya volta min nei wa o fai si iba. Ya mo foi kupe I ko kanga unga bre si me ko la fo ni kan. Ai so tu maro pele pala time sam tau ya o tele talo ina tato tu maro ne fa mo le asa ta un failo to su tawa ya fata se foi malang long sua maya le fiong el presidente o tato ba fa fai ya le fiong el fa lo longa ya nai fa menu le asa me o faiona o ma to mo ne fia ya ta wele tato tu maro melea amatale sival mato tumano na woman fa pepare to wafe ya fa popo tu manesi fa afere fa fitu afe ai o matore au sies fulu afe a pesta ya langa to ala fa naulea e tauna ifo mai pesta ya ja ya na yo ainga mola to fa ftai na yo uso mana yo to fa fine le so ni me le fengofie le alu neme o parota ai a fai foi fa fonga mai ni so ma ainga e fa pe foi so ma tu malo e tu nui fa ya o la ya no le fa tu pe ma la fo sa mai ana so ni fai pule me le ya alo mai o tato si sa mo nei
Namlaulu fa, namlaulu, ya maya. Ya o tato whaktai tele lama, e lau whionga lo masila, tonu tā, a whtai. Ya, lea o mai tato, ka whaia namlaulu mo lato siva mai melponi. Ya mai tato patitele lama. Ia o te tatonu a vela fala o le a o paia o sa ma fala ruwa. Ai o le a masalo le a mata diu fatasi ma le o fai mo fonga le tato o fiafi. Ia e a vea o fai masui o se mako a inga vai. Ka o a inga malosi mai malpongi. Ia vea i lalo whaka wae fai masui ka mo fai no au se mako wa inga ia ole fekalainga ia pai leia le malia koa mai i kongo ia la faliongo ia ele le fionga nga oi le ora foi le ole alo le malia koa ia i le tamaitai ia o Tris ia laga wa faisiko leva go ngei ia ai o lea ua avea o fai masui a boile le memoria ko ai fa kai i le kaimi se fai saukana la kiki lava le kaimi nga umai fai nga paloka nga sua ko ai lida sa fai mako kala le ala wala inga mako fai le ngen mafukang langa mako kakong nga o kou lava e mawhaia o nga koe whafo i mai Samoa i le mea kau fo i mai iai kau e iai anga o sesi whai ngā maro o ngā mako ki iai ai mako ke kakong reita pipi pau lava lea o whai ngā maro e kako koe maua e whiwhia. Kako koe maua e le mapusanga. Lea, ia la masalo la kilo marco ke le baenga e ke pose lilo ko sinofia. La nga ko ke lo e lua lava papa Samoa. Nga papa stui ia ma papa nam. Ia le nei, ia ola au kau whaiaku, ole a makal mako siva de lima e wa kai namu lima afe tala a matal siva Hrpp na kon ainga malosi me pon
Tau tai sa namu. Ka fa nam laulu malim pa ia le tatou mafutanga. Ainga malosi mai me pone. Ka tai le lo fa mai tau si Samoa. O nisi le me alofa tanu mai terminei. O le me alofa mai me pone Australia. Ia teo lau Dr. Vidiamu Yese and family. Au Melbourne, Australia. Awala mai le foai mo le talenga ia pipi te vita ta riu sina pati tasi le afe tala. Tasi le afe tala. Tai le lofa. Ia o le me alofa fo i lava mai a teo Dr. Vidiamu Yese and family from Melbourne, Australia. Mo le tofa e longa matua mo le ua Dr. Sani Lameta e lima se lau tala. Tai le akalei. Ia o le taimi nei. Ia ai o atu le fasalonga ile tato suia fausau rosa tafi e mais pat tele mo fausau mais pat ia terminei ia o ele ilawina le un o famsilonga le fionga ia fausau tato talo ia mo se un le vai asfo ia awali manu malo fili ai me alofa nei o tuina mai awala mai le fionga le tamaitai sui faulioli o seluia lito malfanau mo fausau lua afe tala ole a kui family e lua afe tala te o lau Dr. William Yese male ainga tasi le afe tala mai ile ialo o fausau sian fanau e lua afe tala ia mai le fionga le patele ia fata poa i Josefo tolu se lau tala o le afa i le siva Samoa le fionga fausau fitu afe tolu se lau tala ala tala sa sanga le fionga tamatai o le hero o le tato wang faufai fausau ia tamat pese e sa le tato sui ele o nei ia o sau fio mai tato pese Pesa tala. Ya, pati mo mo fausau. Ya, aftai. Ya. Kelanga ngau umanga. Pai lango pa ia mamalon nge ia fiafi. Ai sa makamuli lava e o mai lumamenge. Ia wangai ko kisila fia uma. Ia le fa kali le ungal fam singonga ol pala ai ola auli. Makua pala aya ia ai o kalkongwa ia o lo soifua le li o ia o le ami o tsonu ia em faingonga ko fa adia le ami o kongu male o pumongi le li ia mau ai Samoa ko file mu au makua o val pala ai ia sauka ko ia Pia mai matala mai awe. Ai yuli sa sanga. Mau sau. Pia mai tato pia.
Ia mas para tele ma fionga le fa au sau ia le tio foi a fefe la uri a choe e oi tahine hoi lole ia ole siva la soai ia o choe foi ia ia tau pe fa sa sanga le o mai le fionga le fai pule fa lioli ona tu malo tu taliu sa la fai ona ole fa ole maliu ia ole siva nei le talenga ia pipi te vita ta riu ia mata le valu afe ta la pipi ta vita ta riu ia mata le valu afe ta la ka ko uma ia isa la fai sa le longa o mai siva nei ia pipi ta riu fa mole valu afe ia matai yo ya atorai ni masasa siva Olha aí, Pip. Eu vai. Haftai tele ia le mai le fionga le sui falioli pasala nga numel momua ma le tumalo ia lautalenga pipi cevicha tariu ia moliacho mo ngalo forte mata chai ma sui chai ma tato bahenga ia le tonu o lo chochongia la fionga ia ile ainga ono fala blave ia haftai o le wa kuma la usasanga ia termine il tato wall sa fisiva Samoa ave ele noa se uli samai Moa se ora moe au wala au aku oile toa fa mai papa stui Samoa oile toa Samoa oile toa malo sa wa fia fai se sao au ngaluenga fa sala lau ora tau sanga lua fes fito na o mai ai se avea ia te o no molia o le fa ngai no si fongo te mane o te usanga lava na no o oi official tula epa ma fa tanga lo ia mai ai no si fonga ia o por kala me so se me o mai le so mai e lua o la usui la le fa mo moina ia fia file nei au fa longo nei e pisa o tu mua ma pule tu lo mo fa longo ku ngai ki nga ko mangava e fiki langa o ko ala fa au kama o sa kuala e o mali e koa o ai lava ngafa ala fia mer fonga la tau o tuli o pupu ta o le fonga la tau e mai manu e tau fale lupo a fala fa tunga o mali e toa o tu ya tua atala ngafa foi mar tanga lo fun fe ai na tau te lo le mer na mo le tala le sa tolo le tau ai lufi e o ile to tau fa matala ina la o fionga le te o malo o tele upu matala le tukola ma le pelenga ma supa o le ase upu pu o fa mo fie mo ila tau le malam ale mata upu le na lava ona fa menino ele upu le nei o le mol meo fa manianga ta tatu yo upu le loto
O upu whawhaingo fie wha atu nuu I whafo. Mea ka open fiki. On mafo angale na lai on tuli matai e vanga wha whai de nei. Le Hrpp ina ia maua ni tatou benefiti mo Samoa Atua lau fionga tu tasi fisiri tau walanga vela fala. Tele upu matala e wha ataule wha mai e tumu ta maiti nei le Hrpp ai le palota. Ai se e filfili lau fionga mana vanga wha upai le a mai au ta maiti nei ai le palota ta maiti e leo ni matai ele ato se lusultas. Maleva ana o whaanga solo por kalama matolonga taua Soeli. Mai lava I le tivitasi e o mai le 685 radio. O upo masani ale li whaola. Tu mai te iacha. Ai se awa filfilia I le li whaola I upo. A wafo e o le mana vanga pa ia Yesu. Ina ia pa ia whanau. E matua e le tamaititi e fia pa ia ma fia maua le kola fia maua le pelenga ma su ma whaanga le na ai so ia e tau te pala ai lau fionga e fesiri whaponesi lau fionga mo lewa tau sanga o e tau tua le malosi e o le filfilia a vema ministau tupe sa e saini e foi filfilia a vema pale mia a le e whamai wa e tau ngā luenga na whai le fast food tu sa. Whatever no for mo mafu fau. E visili lea o tau au tu stala. Wala sa ngā luenga le Hrpp. E whai ono whapeati o ni vi tuti mawa e. Sa au sia le tunu ure nei. O le ave se o le mativa. Pale malepe o lau takvale le omo ala te te. Suia le tu awala matosi le leina I le vama Amerika Samoa e le ema whai e seisi o na toi suia. E taimi le nai o mai le so. Na o fionga I ni whana me lawe le matou ngā nuenga. Ua e ato o toa lu si la fia tu tula I mai le Hrpp. O mata upola nā. Au te tala noi le mana o le ngā paia. Hey! Ya, e tele a wo, ke wo ya le ala, ke wo ya tolonga taua. O wa inga umai e ngei le Hrpp. Ai o ai se vai maunga ma se fale ata o le inei. Si Samoa nge le whionga tu lau pupu. Te lau pupu wha maruru atu o tuai mai e whai se upu o waia. Tu la e pale amane. O te wala a watu, tatu ainga, pai maunga ma fale ata. O mai o tatu siva e le afe e miliona tala. Sawia! Avase patpachele mole sunga ya seuri. Vitai. Ai Sawia. Ya omai, ka ve fiel. Ka sanga sunga seuri. Wa mata o fie I danga sao le gep. Love
E mais vai tele mo tau wo ya se uli. Ya. A tau fa fonga ye. Pe le ka mai ka. Ya. Ko a mau le ko inga le. Te leo tui. Io e kasi al mela misi. Ya ke musika wa. Ya. O le taimi nei ia tartono lo tau wo mai. Fe fo i mai sala fai. Ya le sa fa tartani le sa sa ni va moel tatu sui le fa sala no merton. No me lua. Ya, ia mai ala o fiona le poe. O sala fai la ko fa vai lua. Ya, centenary timani sa mau ia o lo taimi nei. Taimi nei. Mai a lo fai sa utala. Ia maro po. Le asi su po si le aku lo po le chapipi. Ai, tu lai mana nga fa wala. Ta tonu fo ia o vela il fala. Tau ta pena ta tau le sata yao. Le si asu si atu le sata yao. Ai, la ngona fa tai. Fio o e si tala. La ngal mesilio le usta. O le tuta mo e mai sala fai. Fa mo mo le aso. Ma ua ma fio ma le. Mata yang atolo ai. Sa wai fontanga le matunu. Sa fofo la mea e foi fa mo wanga le tato malo. Foi le tunu. Ia awa. Tutuni mo e maia. Ia onisi o taua. Taua fa mo wanga. Ia. Ne umisi fa mtalanga o te loa mo vela le fala. Fionga le taitai ma sui taitai. Ma loa le fatua toa. Ia ai manatu fo o aso fa penei ia e mate lava langa o taimi nei matone tauwa le e uti fasoa langa o le tulai le malo po fe aga ia fifilinga le tunu pa penale la mona o vai lua ai a faia o e fatu moni ma fa maoni le ne fiafi e le silingia lo sao a pelo se pamtalanga o ainga la e fa von mai le uso ia samau ia man matofo ia ainga o le memori to amalepe alta to tunu nei mea to amalepe maso fa sofa tausonga tuangane hama ai mai ni lao tato te fasoa ma tato talo le tua fa pele o le a tala fa mo le mato ainga le a fo se le ni o foa e mana tua ai le mato tamaya to filau mana tua ai so tamaya sa mauti mani nga tolo ai ya na o mato ai fo le o sui o le chapipi tolo fasalia ai se o tau fai mai po te tulai mai ia pele ai au le loto le tonu i tu le pa ma fontoi ia o le a tala la si Samoa le lima sful ai a fai o te le tulai mai a feane se no ai fa to fala i ni fa manianga le tu malo a feane o te malolo fatamani o se leni mo fo ina ele sta mawaingo vai bua te mawaingo le tua i le loto lango mai ai taimi o tofila o mai taimi fo ina matala fatawa lima suwa fetala ele o lo po ai matango fie lo po ya malo falo lava dai carolo ya ahora ya ponernos en la fai ya firma ya hasta aló se ven fai yo
Ia se mai. Ia whaktai wha malo vai lua. Ia pai o le ainga. Mese ni tu malo. Ia malo whaktai mon le fwai tele o tu tau awina. Ia wala tātou whamoi moi le so. Ni mos furu afe tā la. Whaktai. Ia e tātou siva le so ai o tātou o leo o talo atu i o i tātou mawtanga ni e lua. A Wellington, Samoa le whiunga te te whono ia taititi. Ia a pia fo ia tātou mawtanga i Christchurch. Ia le sunga ia i tina ia Sina Burton. Ia la tu watasi tau sasaanga lea Samoa. O le mea lofa mai Wellington e se fulu afe tā la. O le mea lofa mai Christchurch 5 afe ono skulu tā la. Atu fatasi, atasi me alofa le asul 5 afe ono skulu tā la. Tātou mawtanga ia lua mai Wellington ia ma Christchurch whaftai tele ia in malu malpaia ia tātou mawtanga ni lua ia le tau tangtanga i mai le whionga i koe tau whanua na maa sawan mali atu ia whaftai lava whaftai le anga lei ia leota ma tātou waianga o le mai tisau tasa atu lato siva fa are lalo to maulunga tama se ka pese fa mole Hey, o tātou whamui mui. Ia, e umi al te mintu e umai, ale wai atu. Ia e whitau i al tāle wanu. On sa e mai o leo ua whata mo e al tātou porkalami. Ia e whitau i al mara tātou teimi. Sa e mai, ia tātou whiwhia, e leo te umi, i moli atu whaftai tele a Wellington, e ama Christchurch, whaftai tele la lofa mai. Ia, Blue Hearts, a whia maia, o tau teimi nei. A mai a Blue Hearts, ia, so mersiva ale Maota o Samoa Viiga le Atua. Blue Hearts, where are you, Blue Hearts? A whia maia. Ia, au tatonu la a sauri mal Blue Hearts, ia, whaava, na malu, oa. Ia, whia maia ro teimi le, oiai, ia, lau sa Blue Hearts. Blue Hearts ia maia, ta whia mai loa. E te tala lato sau noanga, e le 5 afe tā la. 5 afe tā la, Blue Hearts. Haftai. Ia maia. Dai. Sama,
sasa. Ia whautai tele tasi nei vaenga ese le maopopo ma le malosi o le tātou vang whauwhai Blue Hearts na whanau mai na ua whai ina le tātou vang whauwhai. Ia whautai tele tō sao le tātou vang whauwhai Blue Hearts wha malosi au tō te whawai vai ma lo whautai tele ia o mai le so ia maopopo lava o tau ia lau whionga sa malu e tō tele tātou sui whaava a mai alia ia sauni mai le Maota Samoa Viiga le toa. Ia whaaftai, io ke ro foi o leua lama whaai ur ka ko wha moe moe. Io ke ro fo ua kau kua penga mai le ngei ku malo mai whai asi mau kua. Le ngakan kau sopo mai runga ya fuliro e whaisi ia enga. Ia pioa i fo i mawha orai ki munga. Ia whaafkai rea kua, ia o leua maua mai rea vangoa. Ia whapeang ka ko whakasi ai le wha moe moe o le ngei ku la. Ia o le kako i ku malo. Ia o ale ipaka ia o le ainga. Kako i ku malo a kua i o le ngu. Ia ale ipaka i ku pa i lunga ma le ku pa i lalo. Ia o leo kau mai i o mahea le siva le ku pa i lalo. I le koe whai kako siva lea. A whai ar siva le ipaka i ku pa i lunga o kako umanga i ku pa i lunga i ku pa i lalo o le ainga. Ia o lea wala ua kuai ngai o uso ma se o ko finge o whaangase. Se uso ia ka iau. Ia e maise mawe se ese a so se ale ipako ia ngei. Ia e maise fo ale ipaka e whai aku i kukongu o mako a inga. Leo ke vai aku rea ngofo mai isi sui e whapenganga ia inga. Ia o mai or kako siva whakasi ngei. Whafonga mai fo isi o kumalo. Ia o mapue a ia ma pa ia ma malu ni kumalo. Ere koe o iais whamkalanga. Ale ipaka i kupa i lunga ia ngawa i lori kumalo. Makua malala malai masala umua. Ia or kako siva ngei kako i kumalo. Ia o leo lea maka isi ka mai si lingi a lea. E ngare lima hafe ka la. Whalo lava whaftai. Whaftai. Tese. Male. Tai lava la fiong sambalu paava pa ia le tumalo ia mas foi nai fai avai o mawala pepe manwanga ia va tai ko laki ki ia li paka ko ia ko misi polu e ko ko e lau ko so nga ko lua va tai lava o angale ai e o misi so uso
Ia, o le siva la so ai Maota Samoa Viiga le tua, pe tatou sui le Maota Viiga le sau. Ia le po se lilo tasi nei au nanga taua tele mo le tatou vang whai mai na wala matanga, ia le fionga le fasine ato le foa, sai ato le foa, mai se le fionga ia inu, ia ma le whanau, ia ma lato por kalame mo tatou, ia lewa ma le sui o le tatou, o le lako loko, eichen lea, ia, Samoa ia. Ia, nā le ni pa ia mani mamal, velar whala. Ia, mua vea umasui o, Maota Viiga, ia, wa alfasinga, tole foa, manfatua ingu, masa tua finga ya tapulani ayeni, singi Australia. Ia, lera tamfai atu Tausala. Tasi lea le tio, i singi Australia, o hekau pipi mao ia. Esel malos, wa malos ia le hekau pipi mao, fasa la ngoi fafo, ai mai se fasa mo. Ia, ai halo mai ia. Pa fia tatu. Nepo. Ia whaktai o le siva Maota Samoa Viiga le tua tala i le sefulu wafe tala. Sefulu wafe tala. Ia, saya. Ia. Amai. Yo. Ia, haftai, ansai mai. E titi lava haftai foi, Maota Viiga. Ia taimi nei tatou o mai New Zealand. Ia, ale o mai New Zealand. O le me alofa mai tatou, desi tatou fasalau lea, ale o tanga tamai, le sunga am tawha, tanga tamai sini, hoa i mai le tasi le afe tala. Haftai, tanga tamai, ia lau sunga le hawekainga. Ia ona tatou o mai le New Zealand Blue Hearts, New Zealand, fatu moana. I le whionga prestene mai awa viskota, o le sui prestene, sa au manga, wa elua, pia sa au manga. Whia mai a, whaisko kala. Ia, whia mai sa au manga, pa lau whionga tofilau, ia po lau sunga se iuni. Ia, kai masui o le Blue Hearts, fatu moana. Paftai mo le avanoa il pa ia man ki ele to tele ni ku la go ti fo le time ai fa malo mai aba pa ia tu ia to fa popo se si ta to pe ale wa bea masui ia ola se be o ma wa tanga ia na ia manuia ta to manuia fa buri ke la tu se umane pa ro ta ora ma fa lo tele Lima afe tala il sasanonga sa o manga se iuli so filau va elua pe taia. Ya, na pese.
Ele te palhaça. Eu, sabia? Oh yeah, oh yeah. Tai se uli, ia o tau laki la o leo a mata na matua se uli. Ia o laki o a tama ia ta lo fai. O lea sa tu e su e malua. Ia e pita iane, ia ua wale mfai. Ia e uilea paftai. Ia o lea leo toi umi, ia o taritonu. A fai e leisa o siu Samoa whato ai mai ia ua umar te imi tatu siu Samoa. Ka whapea, a fai ia longo mai o lela wha uma. Ne te iu tatu sui e toi. Ia al temi nei, Sharon, sa hauni mai rola siu Samoa nei. Queen of Samunda, the one and only heart of my heart. Ia, lea koe wha umia i kala, ke ma lofa leaka o ma koe ma sangi pa uma. Oi, o uma kaimi o kala, kaimi o hiva, hiva e lofi hiva, pehe e lofi pehe. Honey, how much money you come from? Fellow wakani. San, sa kongu, kan, sa kongu, ki sa vali mea ki poko, pero kama. E mei, ea, ka wale ala tala fi hao lo tumalo, pa fitai ta koe, mai toi, me koi. Oi, ea, se uso, wangi en sofa, oi, ea, wai sa tala, ia whao mapole hao ka ko. Kalanga. Ia wa tai mo le manoa. O le wana mana na o le tu malo e. Mare no o nei vai tele. Vai tele no se nuta li ola no to. E tele tangata le mal malama e. Ora no ne vai tele no ma vai e yo pa ia mon mamat. Mana na o la matai a mare ai ngal e mare lu. E fa ngal tu pola vai pule nei ya vai. Wa o man falon tu pola vai tele. Pa mai le tala le ala. O te le mana o se tu pola. O te fia la va o le ngoa le ala i le puli. Le anga o le ala le fa muni anga manuia o le atua. O le tautua. Ia mana ia hon mafuanga. Le ala le o le fia o le roto. Maua se hawa noa. Ia. Ma futa ni fia taino fia ngol taita. A mese o le vaenga fa fai. Mo le amana ia. O le upo o le neitu malo. Tau te lima tamatau iai. E ue na fai mea malie mo te pelo istain. Ia o pelo le leia, ia e taua, a wala wha mapoponga le tato vai ngā whai. Le la whai tato siva, te le tau ai, whale ata tasi, whale ata lua, whale ata tolu, whale ata wha, tato e tasi ale ainga maritu malo. Ia, le la whai tato siva, o meia, le ase meo tutoi lau tanga, ia, alo mai tato siva nei. Kai toi, e leo e walau i oma o, e te le walau whai a wā matua le tato ainga. Na o fionga ngan mana ya fio mai so swani dato siva. O mo anko le o mai le kelela o siva ngala ki ya la maka ko siva sul lima fe. Nga me maka ki kai. Ya. Oi ya. Ya. Wa wa tula male apeta la del tatonu. Matai ama tu pola ngan mana ma tare ga toi, mo tatu foyala vai tele. Apeta la fa skuro no fe. Ja.
Oi pia mani e iti o ui tu lagi ua e masani le ai risani e se o nue e le matua mamao e malulala o le kamini le naka o le ai ua e te leo wa e malai mai pae e te o le kiona oi ka moa oi ka moa Alo. Alo whaftai, a tai tele le tātou i tūma alo whare ata tōn. E isi tātou whawai ia whatoa taunu mai o le whawai nei mai a leitu fia lua manu vai, masose, e a mori moli, mo le ala i le pule, e a whapea foi i a whakasua nei whaua e whaase lau tā la, Wa alofa mai foi le tu fia lo manu vai ma so se mo ma tafeo ma le lau ma le komiti e tasi se lau ta la o le fawai mai a lio a yo apu ia mo ma wala pepe se yuli e lua se lau ta la o le fawai mai a ka muta le utongi ia mo selu le toa reo pena e lima se fulu ta la o le fawai nei mai a fa winga Ia, whamalo lava le ono sa i foi i le tapua inga le Maota Samoa vi ingo le atua mana paanga ina walua sumari fitu minute ua te ai nei le itu lai lima isi le itu lai fia le itu lai fa isi ni au se talia ia ai fonga mai foi i le tatou foai to ia pea le tatou laulau le anga lelei ia au whaanga solo pea le tatou whawhiawhianga i Samoa o le susunga ia taua i nei tau ofe Samoa mai Samoa ia anga lelei mai le se lau tā la whapea foi le susunga ia whapea foi le tina ia Lisa whapea ia Silia Patolo Lisa ma Silila Patolo wanga lelei mai foi i le se lau tā la me se foi le maaulia wanga lelei mai ia to ilolo David Fetalainga mai Chicago USA e malo tele o Amerika wanga lelei mai i le tolu se lau tā la Amerika whapea foi le whaletua ia le ata tavale awelua anga lelei mai le se lau tā la ia ai mai se le malu ma le fionga ia le malu ma le whaletua ia whafangu le alamisa mai me le pone anga lelei mai le lima se lau tā la whapea foi le susunga ia Alex Chang Fu wanga lelei mai foi i le lua se lau tā la mo le tātou whamoe le nei tūla iafi ia lea watula i mai lo maau se fulu fitu afe iwa se lau tā la se fulu fitu afe iwa se lau tā la ia na utou whaafonga le tātou siwa Samoa le wa uma ona whaatinoina ia lea wa whaatino le tātou se fulu afe lima se lau tā la tope Samoa ia lea o le waenga o tutoi o le tātou o lo tou maau ma le tou wanga lelei ia lea o le awai tonu loa mo le afionga i taitai sili ia whapea foi le tātou whailautusi le superhero nei pokalame ia ai mai se ia le tātou fomai le professor soifua maloloina ia o tātou sui tau vai al Maota Samoa vi ingo le atua ia tau foi ona tu se mea i o lātou aau ia ai tau te whaafofonga la ia i le au whai i le aso atai au to le fo ia le dei pe naua whaafonga foi tātou ia whaatai foi nei uso ia toi lolo mai oi Amerika ia lewa mai le latu sosuani mai whaatai tele lava le uso lea whaatai tele lava e ia awala wa lewan tau whai mai ia mo mese leni
ia o lea ua ave le tatou tu atu tatou selen I mo le tatou whaamoe mo le HRP posiva ia le aso tai au ia la tu ina tu lo tatou selen I la fionga te sili ia wā fo I le tele o te min tatou ngā rui whaatasi am sio tatou tamā ia o singa mea la vei tau na whaile o tuai e la tau te le iloa ina tatou fufuanga ia whapena fo le whaile o tusi po le superhero tatou pokalame ia la mo mori atu la me alo whatau ia whapena fo I le sunga le fo mai pēa su mai lewa yasu mo moli atu fo ina na mea alofa mai ate o tō na winga la e wha le tatou whai ngā mea alofa na tā pena nei aso e nā tō whaafonga mai sa to titi lava tatou o lunga I le sinumela ia e te roa lava la e ia o lea fo'i mātou te whaatasi atu ma tatou sui mai Samoa le tina fo'i a langi a yang ia o ia fo'i o se tasi o tatou sui ia se langalanga marosi fo'i o tatou pokalame nei ia mai Samoa ia whape fo'i ia nei mafuta mai nei tūrau le whiawhi a lea la tatou to liliu atu I le tatou Petesa wha umar tatou posiva. Hei, hei, ho! Alo, sasa. Ia mais patpatele. Mais patpatele mo le fionga sui chai chai. Ia talai ngali. O, nisi neo fawai. Ua tauno mai o le fawai nei mai a Reverend Kirisi Masi, Tavita, ma le whaletua, ma le au lotu e whakasa ia au I Savai, e tau wala mo ngā ruvao, vama tasi a lima se lau tā la. So e whasao atu, Reverend Kirisi Masi, ma Tavita, ma le whaletua, mo ngā ruvao, a lima se lau tā la. A o le fawai mai le au lotu e whakasa vao mo ngā ruvao, vama e tasi le awhi tā la. Tasi le awhi tā la. O le fawai mai a Reverend Mosi ngā luvao ma peti ma le ka sia e whakasa I vai lutai mo ngā luvao vema e tasi le awhi tā la. Tasi le awhi tā la. O leisi nei fawai e a Mao I Papua New Guinea mai a Leota, a Hora, ma le ainga mo ngā luvao vema e lima se lau tā la. Lima se lau tā la whaafutai. O le mea lofa lea o te ua. Sa lafo mai lau siwa Samoa mai seo tofine a sulu. Ma sa se sili ma New Zealand e lua se lau tā la. Whaafutai tele lava. O le ia lau fionga presidente ia wha maruru atu le te wha pēa le ai. E le ongaro lau fionga ma le kanso ia fio mai alo taimil nei. Ia ona so ai loa lea ma. Tato taulunga ma le saunoanga. A ma hea le. Le kanso ia le a whaise upu whaafutai al tato tamata tai. E ngata ia tato I nei ia mese lava o tato a inga. Ma tato au lango mafutanga me tunu mau. Ia ona whai ua ele ia le tato po. O fionga nanai. Tupu matila. Whaafutai lau fionga whai lau tusi mo le awa noa.
Ia o utula ia tue. Lea ngai ele upu fo ile ana o fa ngai. Fai malai leo moa. E lata fa nu ui. I moa ele tu i talanga o moa. Ia o i makonge. O le council le ta o le fono fautua. O ka fa vai i le kanga ke ngei le amakanga. O na ua umana pasia le fa vai o le Hrpp. Ia o lo iai ma le fono fautua i tonu. O le fono fautua la. Ia o tātou nei sui lango. Ia o lea lana fili ai loa le fono fautua i to asfuru tonu sui. Ia o lea iai le teimile nei. Ia o au e taitai fono. Sui taitai fono le fionga atu ia. Ia e whailau tusi le fionga ia fui as fou. O lai to e sea. Ia e te utupe le fionga ia ngatoro ai. Ia whaatasi e lo maisi ta mali ma ta maitai e to oiva. A to aile o le sfurton. O lo no inga, o le fono fautua. Tato umane e le ni sui tau va. Ia o tato na, ioe. Wale no fuai la le fono fautua le fiafi nei. Ioe, wale no fuai. La ngai fai fo ia mātou ngā luenga. Tau mawhai e soasani i le whaamautuina o fuafuanga al tātou waenga whaupwhai. Ia mole sila fia, wa lewa na manao stoina, la tātou taitai ma le sui taitai. I ngā whaia se cantina le kako ngofo angei. Ia o lea na sa unoa mai e loa el fono fautua. Lea na ngai o i el fono fautua. Na ua whaatu ai le cantina i luma i o whetau i tonu ama le mea ua tupu. Ia lea pewa ai nā ai lo tātou Maota i Petesa nei. Ia so uma. A le mafuanga lo tula ia. Langa le no fua i le fono fautua. E fia fai foi se Tausala. A le fono fautua. A fai le os Tausala online. Fai ngoi o le manaia online. Ioe. Mela le wautula ia. Le fio mai le fionga te mai tai. Le tupu na tau whaasale le anga o ngāt la fionga e ngā tolo ai. O fai lau tusi lai to o sea. Ma le tui tai fono. Ia e nao ua le inei. Fai masui. O le atatala i le matosi. Samoa. Ile se furu wafe tala. Tai. Tai lau fionga presidente ia fia maia sasa. Atorai ma le tātou kanso. Se furu afe tala whaftai. Maro le amalos.
Ia, toi mai sa tele ma le fionga presidente. Toi la fionga ngata loai ma pa yor kata komiti. Ma lo fa chai ma lo ngalo lue ia le fo o le fiafi. Ko tau ao ne si Samoa ma lo fa chai. Ia, ole ala sa no atu tato tamata tai. A wal tato fiafi. Ia ua tātou tonu mai si ui o tātou moe nei tu la fiafi. A o le I whaia le tawalunga. O manatu e whai mumosi na tala. O le Maota nei tātou te whatinoe tātou whamoe moe. Na fausia le tausanga e awhi msalau iwa sfulu. Sa alul mātou su ngā tupe whape nei I Amerika e na ua mātou tatua maramalo e na ua tu whatasi le whainga māloa tupua, ma wā ai e le tausanga e whiw salau wal fitu. Nā tupua e leo se manatu, wā ai mamaua e lumla. E le mawhai. On whatula mai se whainga whai tu mau. Se ilonga e lava, sona ia no fuanga tu mau. Na mātou tāru sanga ina ele malo, mo se ele malo le te ena, a o mātou tatua mal malo. Al toi foi mai el malo ele vanvan, le lana whaieiloa le whaiunga. O le a mātou lisina le whanua le nei. E la e tōsu tausanga ma toi whafau. Ai a fua e vai mamau le mana. E le mawhai. Ona tula mai se whainga malo ma se vaenga. Whau whai tu mau. Pe a whai whalongango I le taitai e tele ana mea. Le lauto whalonga atu le ua tupu nei I le fast. Ua whiau e la auli ia le vaenga le siningia o tupe maua mai le lisi. O ia e ana aseta, o ia e ana pale, o ia e ana a, o ia e ana a. Lalala na tula e se manatu. Mo le whatu mau o se vaenga whau whai. E tu mau le lilifa I tūlanga ia whai se no whanga tū. Ma le ele nei, sa tia ele la pesi tausanga ia whai visalau le masfulu anga e mai le lima. Au sa no foi, sa le fi no wha o ngai. Ia maungi o ke kaama ia ele la pesi rea. Sa wai alu itai. On alu ea. Au mailo el malol masine sak mailo neone matanu ai le melea e lalo le fanua le nei e edi loa le loa le neone pai lalo le fanua le nei on o le e sawa mai o tau lesi tu le lana mato o ile faile e talaf se lau tol suluon no afe te milena e le ai masesi e mana o e whamauni e talaf. A na tofi lau an whamauni a ma. A le ai masesi o le vaenga e fie le mea wafo. E popul teimina al tolu tausanga le teimilea. Ea la ma whamauni a le ma tofi lau. E se lau tolu suluono afe.
E le lava le fale pe matua mai ni la papa. Ona matua lo lea ili mai mo meo kamaringi kerea. Avere o ngā kamaringi. Ona ili lea. Mawai vivi. Mawai la papa ia e pui ai fale le nei. Ona mai lola ea. Ave fala. Ma vali il suau. Il le lava il tupe. Ma te foi mai America. Na le sulto luafe il mato tupe. Los Angeles, San Francisco, Hawaii, nga suko luafe kala. America. Le kele il kupe nge. Nga lafo nge a inga o tofilau. Lono wenga ana le ai a inga o tofilau. Ai longa moso mato fafe. Il mato sai nga seleni la. Wo fam talatu meia. Ona le ai le talfa solpito tono il moto lei. Le wo fa ngofie fai tato lava sai nga seleni e to tonu lava tato moto lei. E makwale ia mangi Mani fare fa peno isi vaenga. O lono winga, le ala foi na malolo atuale te tai malea ia kwa ia vaenga. E el te min tula mai foi tu pua. O makwa malea kwa masanga vaenga. E fa pena foi male vaenga le. E o makwa ia malea mangi vaenga. Ana Paulo nei o le vaenga fa fai. Le fai on fai tato mea on le ia tato no fuanga motu fau e kling la le wingo i mea o le wa amata on fatal tana noa fal tu e fai pule pa pe fo e ma ainga le o la to no lango le fionga le plestene vai mao lumana e le tulanga e toe tilo ai a wala ese whaalau tele ai ia le tato Maota wala titi. E le ngata lea o se tulanga e te wai o le history atoa o le tapi pile no Maota nei. Le mo Maota ia e le ia e tu mai au tato. La e loka Maota no containers. Le anon o mela iai e te tau ona ta fiofne lei mo le angai tu le lumanai ai mai se mo tatou te tai e tu lai mai lumanai mo le whaafoina o le tatou atunu le nei o Samoa. Ua o whaia le whaamtalanga lea ane koe ata le whaasisilanga alu sila. O le mele mo tato waluai, o le structure lea, o le whatulangana mele o vaenga whai tu mau, o lo mulmurita iai o tunu i whafo. E iaia le vaenga, o lo whengai mau whai o malo, o la uia o whai pule whiwhiria. E iai fo i le vaenga, e tautua mai tua e o ni fai pule. Le ala le na e vaenga fai umalava e le mawhai o na tō fia wha peles ia se fai pule. A wa le mea tūlai mai ai o le whitotoa i pe o se solfanua se i tūlou e lua uru. E te taua o na ese le vaenga e whautua mai i le e leo ni fai pule. O la tau e langolango ese le vaenga fai pule. O la tau e whaalupe o le tui. O na ngā lulu e whaatasi lea o podisi e lua. E pe o na sawai i atunu i whafo. O lea tātou te whaataitai menei o le whaatau o mo me organisation structure. Ina ia whaatasi ia le pulenga vaenga upwhai. Mo le whautaia
o pufai o le tātou malo i le anga i atu i le lumla. Ona o wok mai lea i le vanga mulmuli. Whatala noina o le tātou fia le nei. Ma sa i le ngā fsoswani le nei. O mistaimi a whatala noa o la le whainga o le awhaiai. Le la sa patulai mai i loa ia le tu ainga pafia le tātou whaia. Ai lafo atu il whaipule. E ngā ioi whapopo mai. Ia oe langolango ma ainga. Ia whawheololo se leni e mwhai ai. Ona tua i ai le tātou vaenga whauwhai. Ai meisio so sani fo i tātou sui whatutu. Ma le teleo tu pe alu ro a fiai. Ai meisio malanga i tu malanga mai. I inga whai pea. Ole whai unga lau tau talanga. E momoli lau whawhitai. A inga. Ai meisio fo i wō mai masani. E le langolango mai le tātou vaenga le whatala ulatu. E le ia sosoni mai. E le ia wha au le lei le tātou sa iri ngā se leni le whiawhila nei. A le me whaila lea, o te momoli ai le whawhitai, ia i lato umalava, o wō, o ainga, ia i teinane foi, nis foi o mātou foi tu malo, ua mawhai o a wala mai, ia lato langolango le tātou vaenga tusai, ma le tātou whalau i loa, ma le whalau ula, e sosoni mai, le e mātango fie, le i tula, le tātou fia, e le aso le nei. O le tāo o le tasi le auli nei. Lo whali siti nai, ia le foi mai e lato uma, e a foi soswani, e le ipula lea la fai ia ele tātou fia. E soswani mai ai le tātou vaenga whao whai. E ono suluafe le whali siti i le tāle tas. O le vai aso atu le la no mai ai tu sa asu li mafe pe lono wenga o le tawalunga au i le ipu e ova salau ma le li mafe ta la ia whapopo ati ai foi leo tau tilo atu le matou nuu ia e lofo mai. Toi whapopo mai mnanisi mea. Toi whapopo atili le tātou ipu. E whaamanei atili ai i le tātou whamoimoe i le awhiawhile nei. Ia, tau nā lofa le atua e sosan mai le tātou whamoimoe. E meise le tātou wālu whaiva i le tātou whainga pānota. O te tāua le mele nei, ina ofisingia ia. O lea le whawhita auli. Pito ngaonga. E whawhengai mele tunuu. I le whainga pālota lea o le aso. O la ukari. O le whawhita auli pito ngaonga. O le a whawhengai mele tunuu. O le whiwhilia lea o se whainga malo. E toi whaafoi Samoa, e le tūlanga saiai. E le soloia o le mene o le wheitangai. Ai meise o le whainonga lanu. E whainonga lanu.
mele na tau ona soloia. Whawhitau ri pito tele ale na. A whai ai le toi sau tonu le HRPP o le a siri atu o na matanga ma mausali le luma o le tātua i le vaai mai a tunu i whafo. E whapito le whawhitai i o tātua ai ngai whafo. I lātou ua le mawhai o na whaaseseinga i le malosi o le whaasalalaunga tau whaasese walu i whafo. E moli ai le whawhitai i le lātou tūtū mau ona ua mawhai o na malanga mai nei ma wha mautu ina ai le se o nei tua inga mātuia la whaia ngai i le HRPP. Ma avea ma mea ua sui ai whina ngalo o tangata. O le tau mwhaina le tātou vaenga whau mwhai e ta oto atu ni fuafuanga mo le ai ti tu i ti tia o le o tūlanga whaingatā o le tango lima i whawhenga iai o tātou mal mawalunga usi tia i tau o le soifanga e maise o le tāo fi o tātou tangata mai ngā luenga sa te tau na o iai o le tūlanga lea na o le HRPP e mawhai o na whatinoina ia vaenga ia. A whai a e le mawhai o na toe sao le HRPP tonu. O nei fuafuanga ma mau uma o na whata oto atu e le tātou vaenga whaupuwhai e le mawhai o na whatinoina. Lala lea lo tele ai a le tāwhi. O na umato manatu o matua manino le tātou atunu. Ia le wha moe moe o fuafuanga le lei mo le soifua au i luma o tātou uma ma tātou whanau. O le melalea au te tāwhi au a foi tātou te loto vai vai. Tātou te talo i le tua na te lilingi ifo ia le malama lama ia i lātou o pong sa pea. Pea o la whetelailo tātou li. Le alalawa le pong sa a iwa i susulu atu le malama lama o le atua ia i lātou o lo ola le pong sa. Ia, o le whaiunga le atau ina alofa le atua ina ia whamanuia mai le tātou uma malolonga o le nea fiafi. Maua se malo sifou o wā le tāpena atu i sauninga o le aso le li i le aso atai au. So i fua mai manuia. Mas patele fa mon mole taso tamata i ia e masani ma tol palmini so stu la fono o la tu la fono fa vai e mfai au na ye swinga fa ni sui e mo ile wo ye taso la fa tawo lunga taso tamata i le fiaf ia ele ne mfai na lo na le wo tano mai ia le fionga ya tuala ia o ia le fa masui o tina ya chilen ia o la toyo fartua o fai pule ia na mai tu nei ia fai se la to tal se la to saul nei fiaf fio mai lo fionga tuala fio mai lo fionga fai se tala mo to siva ia ai o mai tuala ai ina ma to me lo fai e tau fa ai loa fa mo le mole lava langa le fa fo mai nei tato ainga on sai mai ata tato o me alo fale mai i falfa sa wala mai o le mo tu mal tato account a sulu i matangi fetu mo ono ma le atia tele serisa mo ono Australia e a fo i mai le lima se lau mo wala isa se lua se lau tala mo
sensen mo vai ia male luas male selau chala ia mo papa stui mo waile il me alo fai valu selau chala ole ponei so sila fia po ma to koko time ole asa ia le talto nunga fa tau no ape a mai ia pe tai watuai ai el ma to pa anga masani le mai ma to me alo fai po ma koko time e le o tau no mai lana me alo fai ma tau no fa alo iloa ole a fa il me alo fa ole mo le Hrpp Atua e lua afe tala mo ana portula epa tolu se lau tala ana por fontoe lua se lau tala mo le ala lua se lau tala mo sua chan pasina lua se lau tala mo taya liseu e lua se lau tala la fa el me alofa e tolu afe se lau tala e awala mai e atawala mai fa nau sa mau sori te mali i mani sa mau le lua ma le ainga atoa. Pau tai lava ea ele grandchildren o sa mau sori te mali i mani sa mau le lua mo nei me alofa mato pa anga le koko time e leo fa o malato me alofa lea tolu afe se lau tala mo le tato e afe fnei fa tai. Ia tuala ia maia ewe e o fionga la inga sa ola la sa tuala ma tu ala ia faftai mo lava noa ia okay loa ai wa leva laso wa felava sai solo ia wa ole communication ia e se ale maka upungo fika langoai ia ai la fainga nga o ma ua maleala ai la fainga ia wa wa fa savangoa ia la fa kopeaku ia fa kaikele ko afia mai fo ngeia fiafi wa aulele ai me uma mama fai e tato na feva ai ai wa o ngei pe ke sa e pisi solo e lei loa e leisi nga o ingoa la vai ka ia ai onga nga lesa o nofa mo mata nei aso man nei tangi ia ole manatu lava sai ai nga singa lua fe lava e avaku I fale kua fai pule e ka uma sengei e le ngei a fiafi ia ele o awai le kako ki ngā ia Chilean ia okay loa o lo o iai lava le anganga o Chilean makako uma lava I kaini uma manguia lava le kako wa fiafi vai aso le la sao kama ia kama manguia lava ko wa sal vai aso le ia e fai le shout o le mega ngo fika ngoia oe wa e ngo fa la wa lo mai but manguia kelele asao kama ai afape ka ngul ka ko asao o tama ia nge ke fa pele kula ai se celebration na kako ai le ai famele kala fa ul sa le ke ai se ia manguia ke kako afiafi God bless. Thank you. E mais patele le ai ele tu oi lalo le sao ta ua o fale tua o foi puli. Va le fion voltina ma tu ia Chile ne o le mai a wa ver tu ala su yo la tou ma se fale tua o ma foi puli tel wai e fai ngo fie la tou nga ren. Ia e o mai lava le so ia ele tau fai ap se tala. E tau na ave lava no ma se fa sta Chile ia le usau no ta mate tai. Ia fa sta Chile tu sao ia ila tau fo ia lela sau ni mai fa lela to tele tatu o sos ia ia to tele to sos ia wesa ila man malo fa mai aselu malo Hrpp aselu number 1 ia ali man manu e fi sau no talo chupe ia ona pa o male tatu tawolunga tatu mate cha so tala maleava le fia fa ilo aso le sau noa ia le tato tamata itai a walta runga ina tato po o le au fa le tupe le na tau au mai
E a tātou sui lango e le o mana na o e whailoa o lato sua whaiala mai lele. Tau alunga al tamata itai e se lau lua sifuru whaafe, se lau lima sifuru. Se lau lua sifuru whaafe, se lau lima sifuru e amatai siva tai. Ia au maua lea manoa o le taimi nei le au whaile tātou tupe ua maua. Lima se lau ono sifuru afe, fitu se lau lima ono tāla, lima sifuru sene. Lima se lau ono sifuru afe, fitu se lau lima ono, lima sifuru sene. Ia ai ua ia infa upoponga o le tātou taualunga. Manuia le Thank you. I'll tell you. Yeah, tātou pese, tātou pese. Ia mai a sa amal te tātou sisianga muli nei. Tari, he mole na. Akali, ya mole peti. Sa fia mai a Rose or sa anga le. Siva tātou fia mai. Ia, pole wa sa ko kupeo. Ia, ave sa lo to me alo fa yo. Ia, fa ele fartua, e fa so swani mal tātou fa mai moe. Ia na o suatu le sunia Rose mal tātou. Sa anga le fa o mal tātou po, Samoa. Tātou siwa po fea lava o le iai, sa mai tātou siwa muli nei, tai sa angal tātou tamata tai. Sauia! Ja, afia mai, tātou siwa matas! Hello. Ja. O tsar tonu. Ja. O le tātou fonga mai. O le tātou tupe le sa no ia ile tonga ile. Tau tupe ia o le cash na vale ale nei bol nei. La try tupe le nei lima se la wonos furmon tupu afi. Tu ia i tātou tele tupe le i mo places. Tupe le ia ina mai. Ia no winga. Ia te le lava tātou tupe le tātou fa mo nei. A le tupe lava le na ina il pole nei. Lima se la wonos furmon tupu afi ta la. Cash at hand.
Ia, le tele le tato tupe, mo meo tupe pleches, e le sau tonu. Rono winga, ia, o te musa atu, ne te ofa atu e 2 miliona, le whae ranga le, ai le ova atu. Rono winga, o le a maua, te tani a toa le tato, pa moi moi. Ia, e se taimi o ruma le toe mao, e fo nisi, o le tau tastangai mai lalo le tato fasa launga. O le alato e ato suafa, o na le lavo le tato taimi, ne te ofa pea le lawina. A to vai mai lalo tato TV mai ala matanga. Ia sa watu ai lava to swafa e me alofa. Mai le se me misi ola ato e print atoa. I stai mo mua. Pe on masanel tato vai fa fai. Al time nei ia la fa uma le fionga. I presidente tato po mo tato maloro ai lo. Aftai. Ia ua ua lava matoe upo nei fiaf. Leo o malele fionga te tai. Ia o le wha mai ai no fo i lea o le. Paulava o lea wha aftai tele lava mo le nei fiafi. Wha aftai tele lava mo loutou maau, loutou miro sia. Ia o maua lunga le nei wha moe moe. Ia o na o loutou a au fo ai. E moni atuai le wha malo ma le wha aftai tele. Ia o la le pese di. Oh, Awaiene ia i mātou. Awaiene ia i mātou. A ia fo ia tupea le vinga i lau fio le tua sirisilese. Awana le se noa lau fio. Mātou te le moli mawina lo mātango fia i le fiafi. Mātou te talo. Ia te tala pupune le langa. Ma e whamalingi mai au whamanianga. Ia i nātou nanga le eimu foa. Mātou fo i o mātou ai. Tuliro ina i mātou lo wanga le le. Ina e sawa le mu i mātou i lungo a wana. Mātou maua se mātou file mu. Iau ni aina se fōu ata iau. E lungo i mātou nei. Ma lungo alo whana u le langi atua. Le manuia ma le file mu o lau fio le atua le tama. Le lofa siri ese o Yesu ke riso le mātou li i ma le whao. Mafutanga whai pēa ma lo langa nganga pa i. Nei i whao vau. E whao vau langa. Amen. Ia, wa whamalo lava i paanga Maota Samoa vi ingo le atua Hrpp ma futa mai tato lai ma lo fo ile ono sai. Ia ai ta le whai wina i le tato pokalame nei tai au mo le fo i whaftai tele lava i faltua ia sina lei Burton
mai kalai estete ia po le autustusi fo i o le mafutanga Hrpp kalai estete ia wanga lei fo i fesoasoani mai tatou tausala e tasi le se lau tālā faapea fo i a liungalua O'Brien le fo i wa fai mea alofa mai i le tatou tausala i le tasi le se lau tālā tula i mai ai tatou tausala tatou tupe atoa ua maua sefuluwalu afe ma le se lau tālā sefuluwalu afe ma le se lau tālā ia tolefoa ma langi ai ia o te tatonu pe te lua fia saunoa ia ai la fai ua i fo i tatou pokalame tolefoa i la so ataiao ia o le a vaevaina ai tatou mea alofa lea mo i latou toʻatolu ia ona toi fofonga ina atu fo i lea pe a o i le taimi ia e o mai ai lunga o le tatou pokalame tolefoa. Malo fo le on sai ni ese si leo toi fapopoina inu e a finalo fa leima fia le loto ia le on sai fo tatou vaenga ia ne o tosi le sila ia malo lava tautua tatou vaenga fa fai ia io i lava nei aso o tele tu lo tatou sa fai ia lunga o tatou talo ia manuel tatou fa mo le tali mai le atua te le se le ni maua wala nga le mal pa ia le lofa ma le nga le o le mamalu le tatou tunu ia wa fusto ina ma tatou vaenga fa fai le Hrpp tele mele lei te fa wa le aso tae fa tai no mo le no ia mo li foi fa tai tele lava ia lo langi aien ia e li foi o foa a loa ia me se foi Raymond ia me se foi le le afionga ia lupe soli ai le o te baba ai atu ai ia me se foi pa angal maota ia malo lava i lau afionga lupe soli ai falupenga ia mo le lango ina pe o le tatou taitai ia e ala lea i le nofo ai pe i Samoa ia se ia mai e al tatou whainga palota whamalo atu lau fionga lupe soli ai falupenga ia ai mese o tau malama ia tatou live na mo nei aso tatou toi whailoa i fo i tae au manuia ia whainga sapati le aso a tae au whafonga fo i upo le li mai so se fata ia tatou toi whailoa i fo i tatou le tatou lotu fo i tae au ia taita ia le tatou whawhiangainga Reverend e sau asora viena le ana ia i le itu la esfonu maritasi ia i le aso a tae au I to tasi tatou lotu le ia le silova ia so malanga tatou lotu le tatou tapua ia ia matu inatu i le atua ia le whainga tatou whainga palota whainga palota si o tatou atunu ia e meise lava le tatou vaenga whai taitele lava a toilolo David Fetalainga ia mafuta mai i Chicago USA ia whamanuia tele atu le atua ia whasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa Viiga o le atua i Sydney, Australia. Samoa i le polonga na fua i le atua papa o le puna vai o la mo Samoa pe he ta pipi na tali o pua puanga ele tau fa fuluina le maa o Sofia o faiva o le tai tuila e paua mali Malie o afetai no soi fua tautua mo Samoa uelo alo tausanga o le toi utai a upu fai o Samoa mai le amatanga e ni
te taitaina. Eino alava o le tautai poto ia solo uloua. E taui mai le langi lo usoi fua tautua. Le hei ta pipi, alo ia yo faiva, ia fata mali, ua e masani ai lava, ia tasi o le roto, mafaa mua mua pea le atua, o le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le whaafetai, i minisita uma o le maota. E le tau whaailoa ina, awa e ngangana o ngā ruenga. Te lea tina e ese ese, ua manui ai Samoa. Wa tu mapu e ai taua, i motu uma o le Pasifika. Sui fai ule uma o le heita pipi, malo tautua. Ele ngalolo tou sao tau, mo se lumana i manuia. Ele pa ufua sena tau, olo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i loto tautinga. Samoa tula i mai, se i tato tali sa pai. Manuia o i o lima awale melea, a e Viiga i le matai. Lau finanga lo faa Tausala ia mali e se ito e se usila sila. Le hei ta pipi e tau tairo tatou sa. Le hei ta pipi, alo ia yo faiva, ia fata mali, ua e masani ai lava, ia tasi o le roto, mafaa mua mua pea le atua, o le a upengana, e te taua i o le taua. Le hei ta pipi, alo ia yo faiva, ia fata mali, ua e masani ai lava, ia tasi o le roto, mafaa mua mua pea le atua, o le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le whaafetai, i minisita uma o le maota. E le tau whaailoa ina, awa e ngangana o ngā ruenga. Te lea tina e ese ese, ua manui ai Samoa. Wa tu mapu e ai taua, i motu uma o le Pasifika. Sui fai ule uma o le heita pipi, malo tautua. Ele ngalolo tou sao tau, mo se lumana i manuia. Ele pa ufua sena tau, olo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i loto tautinga. Samoa tula i mai, se i tato tali sa pai. Manuia o i o lima awale melea, a e Viiga i le matai. Lau finanga lo faa Tausala ia mali e se ito e se usila sila. Le hei ta pipi e tau tairo tatou sa.
tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua sui whai pule uma o le hei tapipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele paufua sina tau olo tou afu i le palapala e sila sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awa le melea a e Viiga i le matai Lau finanga lo wha a Tausala ia mali e se i toe se usila sila le he tapipi e tau tairo tātou sa le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua